Et je remercie, j'ai jeté un coup d'œil sur les questionnaires. Un nyi nukún kpɔ́n nǔkanbyɔ́ ɖé lɛ́ɛ jí zaanɖé din. Je remercie ceux qui ont envoyé ces questions. Un ɖɔ nǔ dó mɛ e kan nǔ byɔ́ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ hlán. Certaines questions sont déjà répondues, mais les gens n'ont pas bien suivi. Mǐ ko ná gblɔn dó kanbyɔ́ ɖé lɛ́ɛ tɔn, amɔ̌ mɛ lɛ́ɛ ma ɖótó ganjí. Mais d'autres questions sont bienvenues parce que là où nous sommes en train d'arriver maintenant, ce que nous allons faire va les éclairer. Nǔkanbyɔ́ mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin bó wá, bɔ fí e mǐ ɖo yiyi din é ná tá hǐnhɔ́n d'é jí ná yě. Mes bien-aimés, Mɛyíwǎnná ce lɛ́ɛ, nous avons parlé de trois textes tout à l'heure. Mǐ ɖɔ wěkanxíá awe zaanɖé din. Trois textes tout à l'heure. Nǔ wěta atɔn wɛ mǐ xyá zaanɖé din. Il y en a encore d'autres, hein. Ɖěvo lɛ́ɛ gbɛ́ tíin mɔ. Mais il y a ce que nous disons. Nǔ ɖokpó tíin mǐ ɖiɖɔ. Que certains ont reçu le baptême instantanément. Mɛ ɖé lɛ́ɛ mɔ gbigbɔ wíwé yí ajiji tejí tejí hǎ ɖokpó lɔ. D'autres, c'est après leur conversion qu'on les a imposé la main. Mɛ ɖěvo lɛ́ɛ, yǐse yětɔn, yě yíse gúdo wɛ yě ɖó alɔ ta ná yě, bɔ yě dó mɔ yí. Et nous sommes en train de mettre l'accent sur quelque chose. Mǐ ɖo ɖɛ̌ tɛ nǔ kpataki ɖé jí ɖ'é mɛ. Que ça soit instantané ou bien des temps après. Tejí hakun ɖokpó lɔ mɛ lɔ mɔ yí a, abǐ jlɛ̌ ɖé gúdo wɛ. Le signe qui est apparu. Xiyá ɖě tɔ́n. On a vu. Mǐ mɔ xiyá ɖě nɔ dó xiyá lɔ ɖɔ gbigbɔ wé lɔ é mɔ. Et on a vu que le parler en langue était le premier signe. Bɔ mǐ mɔ ɖɔ xiyá títán lɔ wɛ nyí gbe nkɔnkɔ dídó. Et si vous avez suivi notre introduction hier, Ní mi ɖótó nǔhunsɔ́nxónú mǐtɔn sɔ e wá yi. On a dit que vous êtes ici pour être notre gardien dans les églises locales. Mǐ ɖɔ mi tíin ɖo fí ná mi lɛ́ɛ ná nyí é ná nyí nukúnmɔnú mǐtɔn ɖo agun lakánɖó mitɔn lɛ́ɛ tɔn mɛ. Parce qu'on va vous dire certaines choses. Ɖó mǐ ná ɖɔ nǔɖé lɛ́ɛ ná mi ɖo fí. Tout ce que Dieu a donné à son église, il a donné aussi des prescriptions pour les exercer. Nǔ e Jiwheyɛwhe ná agun étɔn lɛ́ɛ bǐ sésé, é sɔ́ zé tito ɖěe è nǎ zin zɔnlin ɖěe è nǎ zán gbɔn é sɔ́ ɖɔ bǐ. Mes bien-aimés, Mɛyíwǎnná ce lɛ́ɛ, que le Seigneur nous fortifie. Klúnɔ ní gɔ́ alɔ ná mi. Que le Seigneur nous fortifie. Et tout à l'heure, Zaanɖé din, nous allons aborder un aspect. Mǐ ná yi akpáxwé ɖokpó ɖé jí. Et quel est cet aspect ? Akpáxwé nukɔn tɛ́ ɖě tɛ́ wɛ? Comment le parler en langue doit s'exercer dans la communauté chrétienne, dans l'assemblée des saints. Nawɛ gbe nkɔnkɔ dídó gǎn nyí zǐnzán gbɔn ɖo kplékplé mɛ mɛwiwe lɛ́ɛ tɔn, kpléto mɛwiwe lɛ́ɛ tɔn? Supposons que nous revenons dans la dimension où on dit, bon, moi, je sais que je suis né de nouveau, j'ai le Saint-Esprit. Mǐ ní wá akpáxwé ɖě e ɖɔ din lo nyɛ, un ɖó vɔ̌jǐ, un nywɛ́ ɖɔ un ɖó gbigbɔ wíwé. Mais Amɔ̌, si ça c'est une vérité, ní xó nǔgbó wɛ é nyí, mais il reste encore une prochaine expérience. É jɔ dó mɛ go ɖěvo sɔ́ kpo ɖo nukɔn bó ja. Tu as le Saint-Esprit. A ɖó gbigbɔ wíwé. Très bien. É nyɔ́ ganjí. Mais il reste l'expérience de la plénitude. É kpo nǔ ɖokpó ɖěvo ná bɔ è ylɔ́ énɛ́ ɖɔ gɔ̌flá gbigbɔ wíwé tɔn. Amen. Ní shɛ. Amen. Ní shɛ. Vous savez, Mi nywɛ́, pas les expressions qu'on utilise pour désigner cette affaire-là. Xógbe ɖě ye nɔ zán dó nɔ kɛ nu dó gbigbɔ wé sín xógo énɛ́ lɛ́ɛ. Je veux tirer votre attention sur ceci. Un jló ná dɔn ayixa mitɔn wá nǔɖé jí. C'est pourquoi ne vous laissez pas entraîner par les controverses. Mi ma jó miɖée dó ná xó agɔ nǔ mɔ ɖɔ ɖo nǔgo agɔ lɛ́ɛ ní dɔn mi blo. Et à un moment donné, quand on dit que quelqu'un a reçu le Saint-Esprit, est-ce que vous savez qu'on est en train de parler en même temps du baptême du Saint-Esprit ? Bé mi ka nywɛ́ ɖɔ ní é jɛ hwe ɖé lɛ́ɛ nu bɔ è ɖɔ mɛ lě é ɖó gbigbɔ wíwé, bé mi nywɛ́ ɖɔ è sɔ́ ɖo ɖiɖɔ hǎ ɖokpó ɖɔ é mɔ batɛ́mu gbigbɔ wíwé tɔn yí wú ɖɔ è ɖe mɔ̌ nɛ́? Est-ce que vous savez qu'au moment où on disait qu'il a reçu le baptême du Saint-Esprit, c'est en même temps la plénitude du Saint-Esprit ? Hweɖénu è ɖo ɖiɖɔ ɖɔ é mɔ batɛ́mu gbigbɔ wíwé tɔn yí, mi nywɛ́ ɖɔ gɔ̌flá gbigbɔ wíwé tɔn é mɔ yí wú ɖɔ è vɔ́ ɖe? Donc, c'est comme ça que la chose chevauche. Mɔ̌ wɛ xó lɔ, mɔ̌ wɛ lɔ̌ nɔ ɖo yiyi bó ɖě bɔ dó ɖě go gbɔn nɛ́. C'est pourquoi les controverses vont rester jusqu'à l'avènement de Jésus. Wú wɛ zɔ́n bɔ wuwlú ma mɔ nukúnnú jɛ xógbe abǐ zé xógbe ɖé ɖó tɛn étɔn mɛ, é ná tíin káká bɔ Jezu ná lɛ́ kɔ wá. Mais je remercie le Seigneur Ṣùgbọ́n un ɖɔ nǔ dó Oklúnɔ qui a ordonné comment ce signe va se passer dans les églises. Ɖě zé tito ɖó ayǐ, ɖě nǔ ná nɔ nǔkannu gbɔn, ɖě xyá énɛ́ lɔ ná yi gbɔn ɖo agun lɛ́ɛ mɛ. Mes bien-aimés, Mɛyíwǎnná ce lɛ́ɛ, nous avons un texte merveilleux. Wěfɔ, wěta ɖagbe ɖagbe ɖé tíin nú mǐ. Et ceux qui ne sont pas pour le parler en langue là, Bɔ mɛ ɖě ma yí gbe ná gbe nkɔnkɔn dídó bó ma tɛ nɔ ɖi ké xó étɔn kpálikpáli ǎ lɛ́ɛ, quand ils veulent interpréter ce texte-là, ní yě jló ná wá ɖɔ xó dó wěfɔ lɔ jí abǐ yě jló ná túmɔ wěfɔ énɛ́ lɔ, habilement, kpódó bǐbí ɖé kpó, quand ils sont en train de parler, ils sautent un verset dans 1 Corinthiens chapitre 14. Ní yě ɖo wěfɔ lɔ xyá kákáká bó jɛ fí ɖé flɛ́n, yě nɔ dó asá wěfɔ ɖé ɖo wě tíntáŋ Kɔlɛ́nti lɛ́ɛ tɔn ta 14tɔ́ lɔ mɛ. Mais moi, je ne vais pas extrapoler. Moi, je vais vous aider, par la grâce de Dieu maintenant, à comprendre bien ce texte. Nyɛ ma ná dó asá wěfɔ lɔ ǎ, amɔ̌ ná gɔ́ alɔ ná mi, mi ná mɔ nukúnnú jɛ wěfɔ lɔ go ganjí. Amen. Ní ṣɛ. Mes bien-aimés, Mɛyíwǎnná ce lɛ́ɛ, une chose est de recevoir le Saint-Esprit, nǔ ɖokpó wɛ nyí ɖɔ yě ní mɔ gbigbɔ wíwé yí, d'être baptisé dans le Saint-Esprit, yě ní ba yí batɛ́mu to gbigbɔ wíwé mɛ, avoir la plénitude du Saint-Esprit. Yě ní tindo gɔ̌flá gbigbɔ wíwé tɔn. C'est très bon et indispensable. Nǔvívɛ́, nǔ ɖo tají wɛ é nyí bó nyɔ́ gbáwú. Mais une chose est de savoir utiliser ce don. Nǔ ɖěvo wɛ nyí ɖɔ yě ní nyɔ́ nǔnínɛ́ énɛ́ lɔ zán. Une chose est de savoir utiliser cette grâce au sein de la communauté. Nǔ ɖěvo wɛ nyí ɖɔ yě ní nyɔ́ jɔmyɔ énɛ́ lɔ zán ɖo agun ɖé mɛ yě ɖe. C'est pourquoi là où nous sommes arrivés maintenant, on va aborder cela. Wɛ zɔ́n fí e mǐ jɛ din, mǐ ná kɛ nu dó énɛ́ go. Mes bien-aimés, Mɛyíwǎnná ce lɛ́ɛ, l'exercice du parler en langue au sein de l'assemblée. Gbe nkɔnkɔn dídó ɖě yě gán yí zán gbɔn ɖo agun cɛ́ncɛ́n. Et le texte principal, c'est 1 Corinthiens chapitre 14. Wěta xe kɛ nu d'é go ganjí lɔ wɛ nyí wě tíntáŋ Kɔlɛ́nti lɛ́ɛ tɔn ta 14. J'ai fait un exercice qui a marché. Un ba yí azɔ̌ yí wa ɖé bɔ é kpa mì, é tɔ́n ɖó ɖagbe mɛ. Et je vais vous exhorter aussi à le faire. Bɔ un jló ná byɔ́ mi lɔsú ɖɔ mi ná yí zán gá. J'ai lu tout le chapitre. Un xyá wěta lɔ bǐ. Ce n'est pas que ce que je vous dis, j'ai vu ça dans un livre, hein. Nǔ e ɖɔ ná mi ɖě lɛ́ɛ mɛ ɖɔ un mɔ ɖo wěma ɖé mɛ ǎ mɔ. C'est moi seul et le Saint-Esprit quand je préparais. Nyɛ cónɔ kpó gbigbɔ wé kpó hwe ɖě un ɖo awǔ lé ná vǎxɔ é. J'ai lu tout le chapitre. Un xyá wěta lɔ bǐ. Et qu'est-ce que j'ai fait ? Étɛ́ un wá ba yi? Chacun des versets qui parlent du parler en langue, je l'ai noté. Wěfɔ ɖokpó ɖokpó ɖě ɖɔ xó dó gbe nkɔnkɔn dídó go nɔ kɛn ɛ ɖ'ayǐ, bó nɔ ɖó wuntun é go ɖokpó ɖokpó. Pourquoi ? Étɛ́ wútu? Il y a une manière de faire qui fait que ça crée de confusion. Walɔ ɖé tíin bɔ mɛ lɛ́ɛ dó nɔ ba yi bɔ é nɔ hɛn wuwlú wá. Dans cet écrit, dans ce chapitre, Ɖo wěta énɛ́ lɔ mɛ, on a vu que non seulement Paul a montré comment on doit, c'est-à-dire le parler en langue doit être réglementé au sein de la communauté, mais il a comparé le parler en langue, son utilité et l'utilité de la prophétie. Mǐ ná mɔ ɖɔ apɔsteli Pɔ́lu é tínmɛ ɖě nǔ ɖó ná nɔ nǔkannu gbɔn ɖó gbɔn gbe nkɔnkɔn dídó ɖo agun cɛ́ncɛ́n dali, bó ka sɔ́ zé jlɛ́ dó ɖɔ ɖ'ayǐ go ha ɖokpó. Moi, je ne vais pas parler de la prophétie parce que je ne vais pas faire cette comparaison. Je n'ai pas ce temps. Ma jló ná zé ɖě jlɛ́ dó ɖě go, hwenu étɔn ma tín ná mì. Ma já ɖɔ xó dó ɖɔ ɖ'ayǐ go. Mais je sais que au sein de la communauté, la prophétie est supérieure. Amɔ̌ un nywɛ́ ɖɔ ɖo agun cɛ́ncɛ́n, ɖɔ ɖ'ayǐ é ɖo aga, nǔtíntán wɛ. Amen. Ní ṣɛ. Et mes bien-aimés, Mɛyíwǎnná, la dimension de la prophétie dans la Nouvelle Alliance, ce n'est pas la même chose dans l'Ancien Testament. Adagbigblo ɖě ɖɔ ɖ'ayǐ tindo ɖo alɛnu xóxó mɛ, é mɛ nyí nǔ ɖokpó lɔ ɖo alɛnu yɔ̌yɔ́ mɛ. La prophétie dans le Nouveau Testament. Ɖɔɖ'ayǐ ɖiɖɔ ɖo alɛnu yɔ̌yɔ́ mɛ. Mes bien-aimés, Mɛ yí wǎn ná. Son rôle premier, c'est d'apporter des messages d'édification au peuple de Dieu. Azɔ̌ tíntan tíntan ɖě nyí ɖɔɖ'ayǐ tɔn ɖo alɛnu yɔ̌yɔ́ mɛ wɛ nyí ɖɔ nǎ dó nɔ hɛn oxó mɛjláɖó tɔn, mɛgbígbá tɔn wá ná mɛ sɔ́n Jiwheyɛwhe dè wɛ. Gǎn dó lanmɛ ná mɛ sín xógbe wá sɔ́n Jiwheyɛwhe dè. La parole de consolation. Oxó xomɛfánámɛ tɔn wɛ nyí ɖɔɖ'ayǐ ɖo alɛnu yɔ̌yɔ́ mɛ. Amen. Ní shɛ. La parole de réconfort. Oxó nǎ dó dó gǎn lanmɛ ná mɛ. Amen. Ní shɛ. Il peut arriver, il va révéler des choses. É hɛn ná jɔ bɔ nǔ hun dó xlɛ́ mɛ ɖěvo ɖěvo lɛ́ɛ ná gɔ́ ná. C'est différent de beaucoup de prophéties que nous rencontrons aujourd'hui. É gbɔn vo ná ɖɔɖ'ayǐ nkɔ nkɔ ɖě mǐ nɔ mɔ ɖo égbé lɛ́ɛ. Et il y a même d'autres que on appelle prophétie, mais en réalité, ce n'est pas de la prophétie. Ɖěvo lɛ́ɛ tíin bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ ɖɔɖ'ayǐ ɖiɖɔ nǔgbó mɛ nǔgbó mɛ, é ma ka nyí ɖɔɖ'ayǐ. Et les gens pensent que c'est des prophètes ou bien des prophétesses. Bɔ mɛ lɛ́ɛ vɛdó ɖɔ ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ nyɔ̌nu súnnu yɛhwegán wɛ yě ko nyí ǎ cé. Alors que c'est des devins. Je répète mes mots : devins, devins, devins. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ, yě ma nyí ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ ɖé kpékpé. Nǔmɔtɔ́, nǔkantɔ́ wɛ yě nyí, nǔkantɔ́ wɛ. C'est des devins. Nǔkantɔ́ wɛ yě nyí. Et beaucoup ne savent pas. Mɛ susu ma ka nywɛ́. Amen. Ní shɛ. Amen. Amen. Je prie ce soir. Un xo ɖɛ hwej'ayǐ he. Toute personne qui a l'esprit de devin et pense qu'il a l'esprit de prophétie, que l'esprit-là soit chassé de sa vie au nom de Jésus. Un ɖo ɖɛ xo hwej'ayǐ ɖɔ mɛ ɖé kpékpé e ɖó gbigbɔ nǔkantɔ́ tɔn, bó vɛdó ɖɔ gbigbɔ ɖɔɖ'ayǐ tɔn yɛhwegán tɔn wɛ émí ɖó, gbigbɔ mɔ̌ ɖɔhun lɛ́ɛ ní tɔ́n sɔ́n é mɛ ɖo nyǐ Jezu tɔn mɛ. Que cette onction soit asséchée dans la vie de ses possédants au nom de Jésus. Amisísá mɔ̌ ɖɔhun ní xú sɔ́n mɛ énɛ́ jí ɖo nyǐ Jezu tɔn mɛ. Si on avait le temps, on allait aborder ça pour vous montrer comment vous pouvez savoir que ça c'est prophétie, ça c'est devin qui est en train de parler. Ní hwenu tíin ɖ'ayǐ wɛ mǐ ná dó xyá mi, bɔ mi ná dó nywɛ́ ɖɔɖ'ayǐ ɖíe, yɛhwegán sín gbigbɔ ɖíe, abǐ nǔkantɔ́ lɛ́ɛ wɛ ɖo nǔ jlɛ́. Que le Seigneur nous fortifie. Klúnɔ ní gɔ́ alɔ ná mi. Mes bien-aimés, Mɛ yí wǎn ná ce lɛ́ɛ. Quand j'ai fait sortir les versets qui parlent de parler en langue dans 1 Corinthiens chapitre 14, Hwenu e ná un ɖe wěfɔ énɛ́ lɛ́ɛ tɔ́n ɖo ɖě ɖɔ xó dó gbe nkɔnkɔ dídó go ɖo òwe tíntan Kɔlɛ́nti lɛ́ɛ tɔn ta 14 lɔ mɛ. J'ai trouvé 16 versets dans ce chapitre. 16. Un mɔ wěfɔ ɖokpó ɖokpó 16 wɛ mɔ ɖo wěta lɔ mɛ. Sauf erreur de ma part. Adavo ényí ɖɔ un wɔn ɖě d'é mɛ. Encore que bon, il y a les versions, les diverses versions. Húngǎn mɔ̌ mi nywɛ́ ɖɔ gbe ɖěvo ɖěvo lɛ́ɛ tíin bɔ yě tínmɛ Bíbélì d'é mɛ, bɔ lɔ gǎn nyí 10 ɖo fí ɖé bó nyí atɔn ɖo fí ɖé. Et au finish, Wǎ gbɔ étɔn. J'ai vu, Un mɔ ɖɔ quand j'ai lu ces versets en dehors de tout le corps, ɖě un xyá wěfɔ 16 énɛ́ lɛ́ɛ gbɔnvo ná wěta lɔ bǐ sésé ɖo kpɔ́ mɛ. Vous allez faire l'exercice avec moi. Mi lɔsú mi ná ba yi dó xlɛ́ lɔ xá mì. Mes bien-aimés, Mɛ yí wǎn ná ce lɛ́ɛ. Le premier verset que j'ai trouvé, c'est le verset 2. Wěfɔ tíntan ɖě mɔ wɛ nyí wěfɔ awetɔ́ lɔ. Il dit, É ɖɔ: En effet, celui qui parle en langue ne parle pas aux hommes, mais à Dieu. É wɔ ɖíe, mɛ xe to gbe nkɔnkɔ dó ma to xó ɖɔ ná gbɛtɔ́ lɛ́ɛ gba, ṣìgbá é ɖo xó ɖɔ xlán Jiwheyɛwhe. Car personne ne le comprend. Ɖó mɛɖé ma mɔ nukúnnú jɛ nǔ e ɖɔ é te go. Et c'est en esprit qu'il dit ces mystères. Bɔ to gbigbɔ mɛ wɛ é to nǔdábla éhe lɛ́ɛ ɖɔ te. Verset 4a. Wěfɔ ɛnɛtɔ́ akpáxwé tíntan. Celui qui parle en langue s'édifie lui-même. Mɛ e to gbe nkɔnkɔ dó, é to nǔ kplɔ́n éɖée bó ɖo gǎn dó lanmɛ ná éɖée wɛ. Verset 5a. Wěfɔ atɔ́ɔ́ntɔ́ akpáxwé tíntan. Je désire que vous parliez tous en langue. Un jló ɖɔ mi wu mɛ kpó ní nɔ dó gbe nkɔnkɔ. Verset 6a. Wěfɔ cíɖokpótɔ́ akpáxwé tíntan. Et maintenant, Dinví e lo, frères, nɔví lɛ́ɛ mi. De quelle utilité vous serais-je si je venais à vous parlant en langue? Ale tɛ́ wɛ é nyí ná mì ní un wá mi dè bó to ogbe nyikɔnkɔ dó? Amen. Ní ṣe. Et d'après, c'est-à-dire, comment on appelle ça ? Mon secrétaire a été paresseux et il s'est arrêté là. Wěkantɔ́ ce, mɛ e nɔ kan wě lɛ́ɛ ná mì ní gɔ́ bó nɔ zín ɖo mɔ mɛ ná mì, ɖě jɛ flɛ́n, é nyí aɖǐɖɔ nɔ fí e wɔ nɔ te ɖó. Moi, je lui ai cité les choses et quand j'écrivais, moi, c'est moi-même qui ai copié ça là. Maintenant, pour qu'il puisse continuer, j'ai mis et cetera. Mais lui aussi, il a fait comme ça, comme un traducteur. Ɖěe nyɛ ɖo lɔ̌ kan ɖě un jɛ fí e ná jɛ, un kan wěkún ɖé dó ya lɔ kpódó ɖě kpo lɛ́ɛ kpó. Wɔ ná kan lɔ̌ lɛ́ɛ ɖě kpo lɛ́ɛ bǐ, ɖě wɔ sú jɛ flɛ́n é kan kpódó ɖě kpo lɛ́ɛ kpó. Donc c'est ce qui s'est passé. É dó ya ɖɔ nǔ e ɖɔ má kan wɛ un kan. Donc je lui demande de recommencer là-bas pour terminer. Yá wǔ gɔ azɔn lɔ bɛ́ dɔ̌n bó yá wǔ fó. Et on va changer cette page parce que c'est délicat. Ɖó nǔ vívɛ́ wɛ mǐ ná ɖyɔ́ wěma lɔ ɖo fí. Tu m'as coupé l'appétit maintenant. A mɔ fí a ɖó mi te ɖó, a zé nǔɖuɖu ɖó nu mɛ ná mì bó ɖó te. Que le Seigneur nous fortifie. Klúnɔ ní gɔ́ alɔ ná mì. D'après ces versets, que dit la Bible sur le parler en langue ? Kpíkpɔ́n xlá wěfɔ énɛ́ lɛ́ɛ, étɛ́ wɛ wěwé ɖɔ dó gbe nyikɔnkɔ dídó jí? Puisque on a lu que 1, 2, 3, 4, 5. Alors, on a dit 16. Il reste encore combien ? 10. Il reste encore 11. Vous voulez qu'on lise tous les 11 ? Mi jló mǐ ní xyá 11 ɖě kpo lɛ́ɛ bǐ a? Merci beaucoup. Quelqu'un n'a qu'à venir ici pour m'aider. Je n'avais pas vérifié ça. Vraiment, ça m'a fait mal, mais c'est pas grave. Oui, ça y est. On a déjà lu le verset 6a. Maintenant, on va lire le verset 13. Wěfɔ 13tɔ́. Vous pouvez noter en même temps directement. Mi ná ɖo kinkan. Owe tíntan Kɔrɛ́nti lɛ́ɛ tɔn ta 14 mɛ wɛ mǐ ɖe mɔ̌. Oui. Verset 13. Verset 13. Oui. C'est pourquoi que celui qui parle en langue prie afin de pouvoir interpréter. Énɛ́ wútu, mɛ e to gbe nyikɔnkɔ dó ní xo ɖɛ ná dó mɔ nǔníná tún gbe lɔ túmɔ tɔn yí ga. Verset 14. Wěfɔ 14tɔ́. Verset 14. Car si je prie en langue, mon esprit est en prière. Ɖó ní un to ɖɛ xo ɖo gbe nyikɔnkɔ mɛ, gbigbɔ ce tín to oɖɛ mɛ. Mais mon intelligence demeure stérile. Ṣìgbá linlɛn gbɛtɔ́ nyí ce é ɖo vɔ̌. É ɖo gbɔjɛ́ mɛ. É ɖo gbɔjɛ́ mɛ. Verset 15. Verset 15. Wěfɔ 15. Que faire donc ? Nɛ̌ ná ba yi gbɔn din lo? Je prierai par l'esprit, mais je prierai aussi avec l'intelligence. Ná xo ɖɛ kpódó gbigbɔ kpó, ṣìgbá ná sɔ́ xo ɖɛ kpódó nǔnywɛ́ kpó gá. Je chanterai par l'esprit, mais je chanterai aussi avec l'intelligence. Ná ji han kpódó gbigbɔ kpó, ṣìgbá ná sɔ́ ji han kpódó nǔnywɛ́ kpó gá. Verset 16. Autrement, 16tɔ́. Autrement, si tu rends grâce par l'esprit, comment celui qui est assis parmi les simples auditeurs répondra-t-il Amen ? Nǎ dó gbɔ bó wá ɖɔ, ní é nyí ɖɔ a ɖo kpɛ́ dó ɖó gbɔn gbigbɔ dali, nɛ̌ wɛ mɛ e syɛ́n ayǐ ɖo gbɛtɔ́ lɛ́ɛ mɛ kpaa dɔ̌n ɖo togun lɔ́ mɛ, nɛ̌ wɛ é ná mɔ do ná gbɔn bó ná ɖó yí gbe ɖɔ ní cɛ hwenu e ná ya ɖo kpɛ́ dó gbɔn ɖo gbigbɔ mɛ? À ton action de grâce, puisqu'il ne sait pas ce que tu dis. Nɛ̌ wɛ é ná ɖɔ amǐ ní cɛ ná kpɛ́dídó sín xó ɖě a ɖɔ lɔ́ gbɔn hwenu e ná é ma se nǔ e a ɖɔ, é ma nyɔ́ nǔ e a ɖɔ? Verset 17. 17. Tu rends, il est vrai, d'excellentes actions de grâce, mais l'autre n'est pas édifié. Nǔgbó, é nyɔ́ gbáwú ɖɔ a ɖo kpɛ́dídó dábla e nyɔ́ hwankpɛ dó hlan Jǐxwéyɛxwe, ṣìgbá mɛ ɖyɛ̌ ɖě ɖo tó ɖó we, é ma mɔ ale ɖé yí d'é mɛ. Verset 18. 18. Je rends grâce à Dieu de ce que je parle en langue plus que vous tous. Un dó kpɛ́ ná Jǐxwéyɛxwe ɖɔ un nɔ dó gbe nyikɔnkɔ hú gǎn mi mɛ kpó. 22a. Wěfɔ 22 akpáxwé awe tíntan lɔ́. Par conséquent, les langues sont un signe, non pour les croyants, mais pour les non-croyants. Lo, é to mɔ̌, mi ní nywɛ́ ɖɔ Ogbe lɛ́ɛ, ogbe nyǐkɔnyǐkɔ lɛ́ɛ nyí xiyádónú ɖé. É ma nyí ná yǐsenɔ lɛ́ɛ gbá, shigba ná mayísenɔ lɛ́ɛ. Verset 23. 23. Si donc l'Église entière se rassemble, Ní agun lɔ bǐ sésé wá kplé, que tous parlent en langue et qu'il survienne de simples auditeurs ou des non-croyants, ne diront-ils pas que vous êtes fous ? Ní é wá jɔ bɔ agun lɔ bǐ sésé kplé, bɔ mi mɛ kpó wá ɖo gbe nyǐkɔnyǐkɔ dó, bɔ gbɛtɔ́ ɖé lɛ́ɛ wá, jǒnɔ ɖé lɛ́ɛ wá byɔ́ togun lɔ mɛ ajiji mɛ, hǔn gǎn mɔ̌ abǐ mayísenɔ lɛ́ɛ wá, yě ma wá ɖɔ mi mɛ kpó wɛ hun lúlú, taɖunɔ lɛ́ɛ wɛ ɖo xɔ lɔ mɛ. Verset 27. 27. Si l'un parle en langue, Ní mɛɖé ɖo gbe nyǐkɔnyǐkɔ dó, tout au plus deux ou trois, et encore chacun à son tour. Ní mɛɖé to gbe nyǐkɔnyǐkɔ dó, ní é su gbá wɛ ní mɛ awe mɛ atɔn, ní é hú gǎn mɔ̌ ní mɛ awe mɛ atɔn yě ní dó gbe nyǐkɔnyǐkɔ. Mɛ ɖokpó ɖokpó ka ɖo gbe nyǐkɔnyǐkɔ dó, ní bo sɔ́ ɖo túntún mɔ nǔ e ɖɔ é te. Qu'il y en ait un aussi. Relis verset 27. 27. Ok. Si l'un parle en langue, tout au plus deux ou trois. Attends là d'abord. Ok. Ní é nyí ɖɔ mɛɖé to gbe nyǐkɔnyǐkɔ dó, Ní bo nyí ní bo nyí mɛ awe kabí mɛ awe abǐ mɛ atɔn. Et continue. Et encore chacun à son tour. Mɛ ɖokpó ɖokpó, mɛɖé ɖɔ fó, mɛ awetɔ́ ná wá ɖɔ. Qu'il y en ait un aussi qui interprète. Qu'il y ait un qui, il y en a, a dit parmi eux, un qui interprète. Vas-y. Ɖo yě mɛ, mɛ ɖokpó ní sɔ́ ɖo yě mɛ, bó sɔ́ ɖo túntún mɔ gbe nyǐkɔnyǐkɔ ɖě dó mɛ e ɖɔ xó lɔ fó ɖe. Merci. 28. 28. S'il n'y a pas d'interprète, Ní mɛ e ná tún mɔ gbe nyǐkɔnyǐkɔ lɔ ma tíin, qu'on se taise dans l'église. Yě ní bo bɔ awɔnnu dó ɖo agun mɛ. Verset 30, Ok. Verset 39b. 39tɔ́ akpáxwé awetɔ́. Et que les autres jugent. Non. 39, partie B. Oui, vous avez dit B. B, oui. 39b. Ou bien c'est que deux ou trois parlent. Ok. Que deux ou trois parlent et que les autres jugent. Oui. Et verset 40. Vous allez interpréter cela. 39, c'est pas ce... Tu as lu autre chose. 39b dit : Et n'empêchez pas de parler en langue. Ok. Et n'empêchez pas de parler en langue. Merci. Mi ma glɔ́n ali ná mɛɖé, mi ma glɔ́n ali ná gbe nyǐkɔnyǐkɔ dídó bló. Yě ɖɔ ná. Ma se xó ganjí wɛ. Verset 40 maintenant pour finir. Wěfɔ 40tɔ́ ná dó fó. Mais que tout se fasse avec bienséance et avec ordre. Shigba nǔ lɛ́ɛ kpó ní biba yi ɖo yɛ̌yi mɛ kpódó sísí kpó nǔ to nǔ kannu kpó. Amen. Ní ṣɛ. Vous voyez l'exercice maintenant. Mi mɔ azɔ̌wiwa lɔ din ɖó gbe nyǐkɔnyǐkɔ sín wěfɔ lɔ lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ jí. Mes bien-aimés, Mɛ yí wǎnná ce lɛ́ɛ. C'est comme ça que l'Esprit Saint m'a conduit à travailler ce chapitre. Mɔ̌ wɛ gbigbɔ wé gɔ́ alɔ ná mi gbɔn bɔ un dó wa azɔ̌ dó wěta éhe lɔ jí. D'après ces versets, que dit la Bible sur le parler en langue ? Wěfɔ e lɛ́ɛ bǐ se ɖě mǐ xia din, étɛ́ wɛ Bíbélì ɖɔ dó gbe nyǐkɔnyǐkɔ jí? Mes bien-aimés, Mɛ yí wǎnná ce lɛ́ɛ. C'est sérieux là où on est en train d'arriver. Fí e wá mǐ ɖe din, nǔvívɛ́ ɖaxó wɛ. Est-ce que Dieu peut donner un signe, un don pour le plaisir de donner ? Be Jiwheyɛwhe gán ná nǔníná ɖé, xiyá ɖé, bɔ é ná ɖó nyí ɖɔ ɖo jlǒ mɛ ayihún dida wútu wɛ zɔ́n é ná ya? Je remercie le Seigneur que c'est la Bible qui en donne l'explication. Un dó kpɛ́ ná Klúnɔ ɖó wěwíwé wɛ sɔ́ ná gblɔ̌n dó lɔ. Le parler en langue, d'après le verset 2, dit que c'est un mystère. Tout le monde n'a qu'à dire ça, un mystère. Kpíkpɔ́n lɔ wěfɔ awetɔ́ lɔ, wěwíwé ɖɔ gbe nyǐkɔnyǐkɔ dídó nǔdábla wɛ, gbɛtɔ́ lɛ́ɛ kpó ní ɖɔ nǔdábla wɛ. Deuxième chose, il dit dans le verset 4a Wěfɔ 4tɔ́, akpáxwé 2tɔ́, akpáxwé tíntan lɔ. Il dit, É ɖɔ: Le parler en langue édifie celui qui l'exerce. Gbe nkɔnkɔ dídó, é nɔ dó gǎn lanmɛ ná mɛ e ɖo gbe lɔ dó. Mes bien-aimés, Mɛ yí wǎnná ce lɛ́ɛ. Ceux qui ont fait l'expérience, Mɛ e ba sí jɔ dó mɛ go étɔn. Ils savent ce que c'est. Yě nyɔ́ nǔ e nyí ɖagbe ɖé d'é mɛ. Beaucoup me posent la question. Mɛ susu nɔ kan nǔ byɔ́ mì. Tu n'es pas fatigué? Agbɔ̌ ma kpé we wɛ? Comment la chose se passe? Nɛ̌ wɛ nǔ lɔ ka nɔ jɔ gbɔn? Mes bien-aimés, je ne suis pas un drogué. Mɛ ce lɛ́ɛ, ma nɔ nu igbó ɖé. Suis-moi correctement. Xodó mì ganjí. Je peux être fatigué, fatigué totalement. É gǎn cikɔ ná mì bo cikɔ ná mì kpéte. Si on me confie une tâche, Ní yě zɔ́n azɔn ɖé mì. J'ai entendu dans la Bible que la chair est faible, mais l'esprit est quoi? L'esprit est disposé. Un se ɖo bo sɔ́ mɔ xyá ɖo wěwé mɛ ɖɔ agbasa nyí maɖógǎnnɔ, ṣìgbá gbigbɔ nyí jlǒnɔ. Hein? Ndɛ? Gbigbɔ É nyí tɛ́ a ɖɔ? É ɖó jlǒ, é nyí jlǒ. É ɖo gbesisɔ mɛ. Agbasa nyí maɖógǎnnɔ, amɔ̌ gbigbɔ ɖo gbesisɔ mɛ. Et je dis, Seigneur, Bɔ nɔ ɖɔ Oklúnɔ, ça y est, é yá mɔ. C'est toi. Yɛ wɛ lo. C'est fini. Hein? É ní ɖɔ mɔ̌, é xó fó mɔ. Si je peux être là, Ní gǎn gbɛ fínɛ́ xwí. Peut-être c'est un chant qui vient. Bɔ han ɖé wɛ gǎn wá. Ou bien, Abǐ je commence à dire, un jɛ ɖiɖɔ jí ɖɔ: Tu es là, A ɖo fí ma. Remplis-moi. Gɔ̌ mì bó. Voici le travail est devant nous. Azɔ̌ lɔ ɖíe nukɔn ná mǐ e be. Je commence à parler en langue. Nɔ jɛ gbe nkɔnkɔ dó jí mɔ̌ kpowun. Tu ne peux jamais le savoir. A ma nyɔ́ ɛ kpɔ́n gbeɖé. À moins que tu me suivais correctement. Adavo a ɖo cícɔ́ mì ganjí. Il n'y a pas un jour où je manque de parler en langue. Azǎn ɖé ma tín mɔ un gɔn gbe nkɔnkɔ ma dó. Un prédicateur qui ne fait pas cette expérience, il veut prêcher comment? Il veut prêcher quoi? Yɛhwexóɖɔtɔ́ ɖě ma ɖó jɔ dó mɛ go énɛ́ lɛ́ɛ, nɛ̌ wɛ é já ɖɔ yɛhwexó lɔ gbɔn? Agbasa mlɔ xo ɖɛ. Agbasa mlɔ ɖɔ yɛhwexó. Quand je prends, Ní un zé vǎn, à un moment donné, é wá jɛ hwenu ɖé, il me donne une parole. É nɔ ná mì xó ɖé. Ou bien un verset seulement. Abǐ wěfɔ ɖé kpowun. Ou bien dans le thème, il me dit quelque chose. Abǐ ɖo xóta lɔ mɛ, é ná ɖɔ xó ɖé ná mì kpowun. Quand je commence à parler, Ní un jɛ xó ɖɔ jí, ce n'est plus Bruno. É ma sɔ́ nyí nyɛ wɛ ba. C'est celui dont on parle là. Mɛ ɖě xó ɖɔ è ɖe énɛ́ lɔ wɛ. Le Saint-Esprit en nous. Gbigbɔ wíwé ɖo mǐ mɛ. Il commence à faire quoi? É nɔ jɛ étɛ́ wa jí? Quand tu me regardes avec tout ce qui sort, Ní a kpɔ́n mì kpó nǔ e tíntɔ́n lɛ́ɛ bǐ sésé kpó, tu penses que c'est récitation? Abǐ yɛ sɔ́ a vɛdó ɖɔ ɖɔvɔ́ɖɔ sín xó wɛ. Yě xyá nǔ bó wá gigɔ ɖɔ wɛ. Non. Ɛló ɛyó. Même si on a lu, Ní è tɛ xyá nǔ, la cohésion. É ná nyí ɖě lɔ́ nɔ yi ɖě bɔ dó ɖě go bó nɔ jlɔ́ gbɔn énɛ́. Mes bien-aimés, Mɛ yí wǎnná, ce que nous vous disons, c'est ce que nous vivons. Nǔ e ɖɔ ná mi mǐ te, nǔ e mɛ mǐ ɖo gbɛ ɖe bó jɔ dó mɛ go étɔn ɖó wɛ. Pourquoi on nous a donné ça? Étɛ́ wútu è ná mǐ énɛ́? Cette affaire-là, Xó énɛ́ lɔ. Quand moi je ne parle pas, Ní nyɛ ma ɖɔ xó, même un dimanche matin, sɛgbe afɔ́nnu lɔsú, quand on est en train de faire l'adoration, ní mǐ ɖo Jiwheyɛwhe sɛn, c'est le moment merveilleux pour moi pour faire quoi? Pour parler en langue. Hwenu víví ɖagbe lɛ́ɛ ná nyɛ ná dó dó gbe nkɔnkɔ nɛ́. Et quand ça commence à s'exercer, Ní é jɛ awǔsɔ́xyá jí ɖo nyɛ mɛ, je suis chargé. Nɔ gɔ́ bó nɔ gɔ́ bǐ sésé gla. L'onction Amisísá nɔ gɔ́. commence à déborder. Amisísá nɔ sa bó nɔ jɛ kinkɔn jí. Et quand je prends le micro, si on ne m'arrête pas, Ní un zé vǎn bɔ è ma ɖó mì te, gbesetɔ́ yětɔn ɖokpó dɔn ga. Kabi a ɖo flɛ́n a yě? É ɖɔ Yesu ba ɖe kúnnu. Mes bien-aimés, Mɛ yí wǎnná ce lɛ́ɛ, moi-même, je suis dépassé. Nyɛsú nǔgbó é nɔ wá hún gǎn mì. Ça coule. É nɔ sa. Ça coule. É nɔ sa. Pourquoi? Étɛ́ wútu? Yě ɖɔ yɛhwexó. Yě ɖɔ la prédication, c'est yɛhwexó. Parole de Dieu. Et qui est chargé pour conduire cette parole? Ahan, parole de l'esprit. Bɛ dó ya ɖɔ mɛ̌nu wɛ ná gɔkɔ ná xó énɛ́ lɔ? Mɛ̌ sín xó wɛ? Et si c'est lui qui prend ça, Bɔ wɔ din wá zé xó étɔn. Est-ce que le prédicateur a de problème? Yɛhwexóɖɔtɔ́ ɔ́, tukla ɖé sɔ́ tín nɛ́ wɛ? Non. Nǔ ná tíntɔ́n kpowun gbɔn wɔ mɛ wɛ. Et quand je finis, Bɔ ní un fó, j'ai dit, c'est comme ça que tu as encore fait. Bɔ un ɖɔ mɔ̌ a sɔ́ ba yi gbɔn din. Merci. A wa nǔ lo. Quand je ne sens pas ça, Ní ma kpa yé go mɔ̌, écoute-moi, je te révèle les choses. Mi ɖótó mì, má hun nǔ dó xyá mi. S'il y a un secret, c'est ça que je te dis. Ní aclí ɖé tíin, un ɖɔ ná mi ján nɛ́ un ko ɖe nɛ́. Si je ne sens rien, ní un ma kpa, louer le Seigneur. Ma kpa yi nɛ́ go, mǐ ka Mawu kpa. On loue le Seigneur. Mǐ ɖo Mawu kpa. Je loue, mais je prie encore. Un ɖo Mawu kpa, amɔ̌ un sɔ́ ɖo ɖɛ xo. Saint-Esprit. Gbigbɔ wíwé. Je ne suis pas lié par ce qui est préparé, hein. É ma nyí nǔ e un ko wlí, yɛhwexó ɖě un ko wlí awu ɖ'ayǐ sín kan wɛ blá mi. Tu connais comment ils sont venus, tu connais chacun. A nyɔ́ mɛ ɖokpó ɖokpó, a nyɔ́ ɖěe yě wá gbɔn mɔ̌. Il faut qu'ils disent que Dieu m'a parlé. Yě ɖó ná ɖɔ ɖɔ Mawu ɖɔ xó nú mì égbé mɔ̌. Et que je ne sens rien. Bɔ nyɛ ɖíe ma ka ɖo ami sísá mɔ, nǔɖé ma jijɔ. Pendant l'adoration, je m'agenouille. Sinsɛn hwenu un nɔ jɛ kpo. Parce que sans l'onction, on ne peut pas prêcher. Ɖó ami sísá ma tíin, ma gǎn ɖɔ yɛhwexó. Tu es là, non? Gbigbɔ wíwé, a ka fí wɛ é? Remplis-moi. Gɔ̌ mì. Fais ce que je te dis, tu vas voir le résultat. Xó e ɖɔ ná mi ɖe élɔ́, mi ba yi gbɔn mɔ̌ pɛ́, mi ná sɔ́ mɔ ɖɔ jɔ dó mɛ go étɔn ga. Je ne mens pas. L'Esprit va le confirmer. Gbigbɔ wíwé ná ɖe kúnnu étɔn ná mi lɔsú. Je suis là en train de prier. Un gǎn fínɛ́ bó ná ɖɛ lɔ o. Gbigbɔ wíwé, gɔ̌ mì. A fí ma, gɔ̌ mì. Ou bien il t'a fait quelque chose. Abǐ gbigbɔ wíwé sɔ́ wa nǔɖé ná we lo. Ah, il faut me le dire. Ɖɔ ná mì. Pardonne-moi. Jǒ ná mì. Qu'est-ce qui se passe? Étɛ́ nɔ jɔ? En un clin d'œil, Nukún we vlɛ́kɛ́ sɛ́ mɛ. Commence à tourner. Oɖɛ̌ ce nɔ jɛ lílɛ́ jí. Je commence à prier en langue. Nɔ jɛ ɖɛ xo. Je dis merci, tu es là. Bɔ nɔ ɖɔ a wa nǔ, a ɖo. Donc je suis prêt pour la prédication maintenant. Un ɖo gbesisɔ mɛ ná yɛhwexó ɖiɖɔ din. Mon interprète, Gbesetɔ́ ce. L'ancien Lucien, il me suivait. Lucien Kúcɔ́, é nɔ cɔ́ mì. Un jour, Gbe ɖokpó, il dit, é ɖɔ, je te regarde. Nɔ kpɔ́n we, nɔ cɔ́ we fɛ. J'ai vu que Un mɔ ɖɔ tu es rempli. A gɔ́, a gɔ́. Tu attends le micro maintenant. A ɖo te kpɔ́n vǎn wɛ a te kpɔ́n. Ou bien j'ai menti. Abǐ un ɖó lǎlo wɛ? Ce que Dieu fait en moi, il peut faire en toi. Nǔ e Jiwheyɛwhe bibɛ́ nyɛ mɛ, hɛn ná bɛ́ yɛ sú mɛ ga. Donc, je continue. Suivez. Mi xwedó mì. Nous sommes en train de vous montrer l'importance de ce signe. Ce n'est pas un hasard. Ce n'est pas, oh, c'est pas pour le plaisir. É ma nyí ná jlǒnú ɖé wútu wɛ Mawu ná xiyá énɛ́ wú ɔ́, mǐ ɖo akwɛ́ xixɔ xiyá énɛ́ lɔ tɔn dó xyá mi wɛ. Ça te permet de savoir si tu es dans la plénitude ou bien tu n'es pas dans la plénitude. Énɛ́ lɔ ná ná walɔ ná we bɔ a ná nywɛ́ ní mi ɖo gɔ̌fla lɔ mɛ abǐ ma tín to gɔ̌fla lɔ mɛ. Il dit, le parler en langue édifie celui qui l'exerce. É ɖɔ gbe nyikɔnkɔn lɔ dídó é nɔ dó gǎn lanmɛ ná mɛ e ɖo gbe lɔ, gbe nyikɔnkɔn dó. Quelle qu'en soit la fatigue, Nǔ cikɔ ɖé kpékpé gǎn d'é jí. Il t'édifie. É nɔ gɔ́ alɔ nɛ́, é ná dó gǎn lanmɛ nɛ́. Je peux déposer le micro maintenant et être totalement fatigué. Un gǎn zé vǎn lɔ ɖ'ayǐ din bɔ é ná cikɔ bǐ ná mì. Et parler difficilement. Bɔ xó ɖiɖɔ lɔsú ná vɛ́. Mais maintenant que je te parle, Amɔ̌ din ɖěe un ɖo xó ɖɔ ná we. Jusqu'à la fin. Káká yi vivɔnu ya. Même si tu me fais grâce jusqu'à aller 20 heures maintenant, tu vas voir que je ne suis pas en train de mentir. É jló mi, mi xwlé kpɔ́n, mi ɖɔ lɛ̌ngbɔ́tɔ́ ɖo xó ɖɔ káká yi gan 8 mɛ. Mǎ nɔ te, agbɔ̌ ma kpé mì. Mi ná zɛn kpɔ́n ya. C'est pas Bruno, c'est pas moi. É ma nyí lɛ̌ngbɔ́xɔtɔ́ ba, é ma sɔ́ nyí nyɛ wɛ. C'est le Saint-Esprit, ça. Gbigbɔ wíwé nɛ́. Amen. Ní ṣɛ. C'est l'onction, ça. Ami sísá nɛ́. Ní ṣɛ. Amen. Ní ṣɛ. On continue. Mǐ ɖo nukɔn yi. Dans le verset 5a. Wěfɔ 5tɔ́ akpáxwé títán. Le vœu de l'apôtre Paul est que tous les croyants parlent en langue. Ojlǒ apɔsteli Pɔ́lu tɔn nyí ɖɔ yǐsenɔ lɛ́ɛ kpó ní dó gbe nyikɔnkɔn. Est-ce qu'on peut dire amen pour ça? Mǐ gǎn ɖɔ amǐ ya? Tout le monde, il veut que, il dit, mon vœu. É ɖɔ jlǒ ce. Si ce n'est pas sérieux, Ní é ma nyí nǔ vívɛ́, nǔ ɖagbe wɛ wa. Si ce n'est pas important, Ní é ma nyí nǔ e xɔ akwɛ́ wɛ. Comment l'apôtre Paul peut le souhaiter à tous les croyants? Nawɛ apɔsteli Pɔ́lu gǎn byɔ́ nǔ énɛ́ ɖɔ yǐsenɔ lɛ́ɛ kpó ní ɖó, ní ba yí? On continue. Mǐ ɖo nukɔn yi. Dans le mystère du parler en langue, Ɖo nǔdábla gbe nyikɔnkɔn dídó tɔn mɛ. Le chrétien peut prier en esprit. Klistiɛ́ni hɛn ná xo ɖɛ to gbigbɔ mɛ. Chanter en esprit. É ná ji han ɖo gbigbɔ mɛ. Apporter un message par l'esprit. É hɛn ná sɔ́ hɛn wɛn ɖé wá gbɔn gbigbɔ mɛ. Mes bien-aimés, Mɛyíwǎnná ce lɛ́ɛ. Il y a encore d'autres dons que Dieu m'a ajoutés. Nǔníná ɖěvo ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ Jiwheyɛwhe ná mì dó gɔ́. Que ce soit comme je suis en train de travailler maintenant. É gǎn nyí ɖě un ɖo azɔ̌ wa fí din. Surtout quand je dirige la prière. Hwenu susu ní un ɖo kɔ gɔ́ ná oɖɛ. Ça peut être à la maison. É gǎn nyí xwé gbe. À la montagne ici. Osó jí fí wɛ ya. Ou bien n'importe où. Abǐ fí ɖé kpékpé. Si cela commence, Ní é bɛ́. Qu'est-ce qui se passe? Étɛ́ nɔ jɔ? Je peux composer une chanson maintenant, une nouvelle chanson qui n'a jamais existé. Un gǎn kpa han ɖo fí tlóló din, han yɔ̌yɔ́, han ɖě è ma tɛ ko ji kpɔ́n ɖo fí ɖé, ná kpa han tlóló. J'ai composé beaucoup de chansons que vous chantez aujourd'hui, vous ne savez pas. Un kpa han susu bɔ mi ɖo jiji égbé mɔ̌ ma nywɛ́ mɛ e kpa han lɔ. Si ça commence, Ní é bɛ́. Je peux composer un chant nouveau. Écoutez bien, c'est différent. Mi ɖótó. Du nouveau chant. Un chant nouveau est différent de nouveau chant. Un hɛn ná kpa han yɔ̌yɔ́ ɖě ma ko tíin kpɔ́n. É ɖo vo ná ɖɔ han lɔ ko tíin ɖ'ayǐ. Chant nouveau du nouveau chant là, c'est Bon, quand on dit, Xógbe lɔ tíin yovógbe, gungbe lɔ tíin. Quand on dit nouveau chant, nous allons apprendre un nouveau chant. Ça veut dire que c'est une chanson que tout le monde ne comprenait pas. Ok. Nǔ e ɖɔ mǐ te wɛ nyí ɖɔ han yɔ̌yɔ́, han yɔ̌yɔ́ ɖé tíin un ko se ɖo fí ɖé bɔ un já kplɔ́n mi, mɛ bǐ ma ko nywɛ́, donc mi nɔ te má kplɔ́n mi han lɔ. Énɛ́ ɖo vo. Mais quand on dit un chant nouveau, Amɔ̌ ní è ɖɔ han yɔ̌yɔ́ ɖíe. Vous savez ce que ça veut dire ? Mi nyɔ́ nǔ e nyí mɔ̌. Il s'agissait d'une chanson, d'un cantique ancien qu'on chantait habituellement dans l'église. Mais sous l'onction maintenant, le Saint-Esprit l'amène l'individu à le chanter autrement pour accomplir une mission temporelle. É nyí hunhan ɖé bɔ yě ko nɔ ji xóxóxóxó ɖo agun mɛ. Shigba ɖo ganxixo énɛ́ lɔ mɛ pɛ́ nǎ dó yí azɔ̌ ɖé wa, gbigbɔ wɛ ná zé mɛ lɔ dó, bɔ é ná gɔ han énɛ́ lɔ zé ɖó alɔ ɖěvo mɛ. Et quand vous serez en train de chanter, Bɔ ní mi ɖo han lɔ ji, vous sentez, mi lɔsú mi ná ɖo mimɔ ɖɔ il y a la touche du Saint-Esprit dedans. Gbigbɔ wɛ ɖo han e mɛ byɔ́, gbigbɔ wɛ ɖo han lɔ mɛ byɔ́. C'est pour une opération. Nǎ dó yí azɔ̌ ɖé wa. C'est une chanson sous conduite du Saint-Esprit. Han ɖé wɛ ɖo énɛ́ kɔ gɔ́ ná mɛ gbigbɔ wɛ tɔn glɔ́. Voici un exemple. Akpajlɛ́. C'est le cantique 216 ou je ne sais pas. Ma vɔ flín hunhan lɔ sín xixia mɛ wá. Jesu, Jesu, Jesu. 216 wɛ. Jale, se ɖɛ ce, se ɖɛ ce Klunɔ, hwenu amɛ e kpo lɛ́ɛ ɔ́, jale ylɔ́ mì ga. C'est comme ça qu'on l'a composé. Ɖěe è kpa han lɔ ɖó nɛ́. Sous l'onction maintenant, on peut le chanter comme ça, comme ceci. Ɖo amisísá glɔ́ din, yě hɛn ná ji han lɔ dó lě. Jesu, Jesu, Jesu jale, se ɖɛ ce, se ɖɛ ce Klunɔ, hwenu amɛ e kpo lɛ́ɛ tɔn ɖɔ, jale ɖɔ ce ga. Ça, c'est ce qu'on appelle chant nouveau, ça. Nǔ e è ylɔ́ ɖɔ han yɔ̌yɔ́ nɛ́. Quand ça commence en moi, je peux en arriver là. Ní é bɛ́ amisísá bɛ́ azɔ̌ ɖo nyɛ mɛ, gǎn yi jɛ. La chanson peut être en yoruba. É gǎn yi han lɔ gǎn ɖo ayɔgbe mɛ. Et je demande, qu'est-ce que la chanson a dit ? Ná dɔn sɛkpɔ́ mɛ e se étɛ́ han lɔ ka ɖiɖɔ. Il le dit. Bɔ é ná ɖɔ ná mì. Je reviens. Bɔ ná gɔ wá. On est en train de louer le Seigneur. Bɔ mǐ ná Mawu kpa. Paf. Ajiji mɛ kpowun. Je le reprends en gun. Un gǎn gɔ han lɔ zé dó gungbe mɛ bɔ nyɛ sú wɛ ná gɔ ayɔgbe lɔ kpa dó gungbe mɛ bɔ mɛ e kpo ná zɔ́ bɛ́. En dehors de ça, il y a chanson que n'existe nulle part. Gbɔnvo ná énɛ́. J'ai jamais entendu quelque part. Han nɛbí ɖé é ma se kpɔ́n bɔ è ji ɖo fí ɖé, han lɔ ma tɛ tíin ɖo fí ɖé. Bɔ gbigbɔ wɛ nɔ ná mì bɔ nɔ kpa ɖo te jí ha ɖokpó ha ɖokpó, bɔ è sɔ́ nɔ xo gan d'é mɛ. Jesu ce wɛ Klunɔ, Mawu ahwankpa lɛ́ɛ tɔn. Mawu ahwankpa lɛ́ɛ tɔn, é sɔgán ɖe gbe. Un ka ná se tónú ná, é sɔgán ɖe gbe. Ayǐgba ná se tónú ná, jɛhɔn ka ná se tónú ná, tɔsisa ná se tónú. Jezu ce wɛ Klunɔ, Mawu ahwankpa lɛ́ɛ. Tu peux l'entendre quelque part, c'est le compositeur ça. A gǎn se han lɔ ɖo fí ɖé kpékpé. Mɛ e kpa han lɔ ɖíe nukɔn towe. Mes bien-aimés, Mɛ yí wǎn ná ce lɛ́ɛ. Je t'encourage. Un ɖo gǎn dó lanmɛ ná mi. C'est très bon. É nyɔ́ gbáwú. Le baptême du Saint-Esprit. Batɛ́mu gbigbɔ wiwe tɔn. Amen. Níṣɛ. Et tout ce que ça implique. Kpóɖɔ nǔ e bɛ́ hɛn lɛ́ɛ bǐ sésé nyɔ́ gbáwú. Il sera renouvelé chaque jour. Parce qu'il est là pour t'édifier. Pour t'édifier. Pour t'édifier. É ná ɖo yɔ̌yɔ́ jɛ égbé sɔ égbé sɔ ɖɔ wú ɔ́ ɖo flɛ́n ná dó dó gǎn lanmɛ ná we, ná dó dó gǎn lanmɛ ná we wɛ. Amen. Níṣɛ. Comment ces trois aspects du parler en langue peuvent-ils être exercés dans l'église ? Soyez attentifs maintenant. Mi bo ɖó ayi te fí ɖě mi wá din. Gbe nyikɔnkɔ dídó wunmɛ wunmɛ atɔn élɔ́ lɛ́ɛ, ná wɛ é sigǎn nyí zǐnzán gbɔn ɖo agun mɛ? Prier en langue. Yě ní Chanter en langue. xo ɖɛ ɖó gbe nyikɔnkɔ mɛ. Apporter un message en langue. Ji han dó gbe nyikɔnkɔ mɛ. Dó wɛn ɖé ná mɛ. Comment ça peut se passer dans chaque église locale ? Ná wɛ é sigǎn jɔ gbɔn ɖo agun la lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó mɛ? Prier, chanter en langue sont des exercices spirituels d'édification personnelle. Yě ní ji han bó xo ɖɛ ɖo gbe nyikɔnkɔ dídó mɛ, azɔ̌ yí wa gbigbɔ mɛ tɔn ɖé ná dó dó gǎn lanmɛ ná mɛɖé titi wɛ é nyí. Le chrétien peut l'exercer dans son église locale. Klistiyɛ́ni hɛn é ná yí énɛ́ lɔ zán ɖo agun ɖé mɛ é te. Mais comment ? Amɔ̌ ná é ná ba yi gbɔn? Dans une dimension d'élévation de voix sans perturber ou distraire les frères et sœurs de l'assemblée. Dimension d'élévation de voix. É ɖó ná zé ogbe étɔn, gbe étɔn ma ɖó ná yi aga hú gǎn, gbe étɔn sín aga yi é ɖó ná nɔ bǎ mɛ, ma ná dó wlú mɛ e kpo ɖo agun lɔ mɛ lɛ́ɛ. Pour ne pas perturber les frères et sœurs. Ma ná dó wlú mɛ nɔví súnnu nɔví nyɔ̌nu ɖě kpo ɖo agun lɔ mɛ lɛ́ɛ. Qui sont à côté de lui, ou bien qui sont dans l'assemblée. Mɛ e ɖo akpá nɛ́, abǐ mɛ e ɖo agun lɔ mɛ kpaa lɛ́ɛ. Ceci pour trois raisons. Étɛ́wútu wɛ? Hwɛjijɔ atɔn wɛ zɔ́n mǐ dó ɖɔ gbe lɔ ma ɖó ná yi aga. Un. Tintan. Il parle à Dieu et non aux hommes. Jǐxwéyɛxwe é ɖo xó ɖɔ ná, é ma xó ɖɔ ná gbɛtɔ́ lɛ́ɛ. Deux. Awetɔ́. C'est pour son édification personnelle qu'il est en train de prier ou bien de parler ou bien de chanter en langue. Ná gǎn dó lanmɛ ná mɛɖée ɖe titi tɔn wɛ zɔ́n bɔ é ɖo ɖɛ xo ɖo gbe nyikɔnkɔ mɛ, abǐ é ɖo han ji dó gbe nyikɔnkɔ mɛ. Trois. Nǔ atɔntɔ́. L'esprit qui l'amène à prier ou chanter en langue n'est pas un esprit de serpent. Acclamons cette partie-là pour moi. Mi xo kpɛ́, mi xo kpɛ́. Ní shɛ. Gbigbɔ ɖě hɛn bɔ é ɖo gbe nyikɔnkɔ dó énɛ́ lɔ wú ɔ́, é ma nyí gbigbɔ odan tɔn. Mais un esprit de paix et d'ordre. Jijɔxo tɔn, gbigbɔ nǔ to dó nǔ kannu tɔn wɛ. Et plus soumis à lui. Hǔn gǎn mɔ̌. Oui. Hǔn gǎn mɔ̌, gbigbɔ lɔ é li ta yi ná wɔ mɛ ɖé. É tín ɖo tali ayi mɛ nɛ́. Gbigbɔ lɔ ɖo tali ayi mɛ ná é wɔ mɛ e ɖo gbe nyikɔnkɔ dó. Donc, il peut contrôler et maîtriser le bruit de sa voix. Beni é ɖo mɔ̌, mɛ e ɖo gbe nyikɔnkɔ dó lɔ, é kpé éɖée jí ganjí, bó ná dɔn gbe étɔn ɖó do, bó ná ná sísí gbe étɔn bɔ gbe étɔn ma dó tukla mɛɖé. Amen. É hɛn ná ɖo gbe nyikɔnkɔ étɔn dó, ohan wɛ, oɖɛ wɛ, amɔ̌ é ɖó acɛ ɖo gbe éwɔsú tɔn jí. Amen. Le verset 32 de 1 Corinthiens chapitre 14 l'a confirmé. Wěfɔ 32tɔ́, wětintan Kɔrɛnti lɛ́ɛ tɔn ta 14 é ta hǐnhɔ́n d'é jí. Bon, vous pouvez souligner et vérifier. Ní é yá, mi dɔn nǔ gbɔn fínɛ́, é yá mi ná wá gɔ́ kpɔ́n. Parler en langue dans le sens d'apporter un message au peuple de Dieu. Suivez. Mi xodó, mi ɖótó fí e wɔ. Yě ní dó gbe nyikɔnkɔ, ná dó hɛn wɛn ɖé sɔ́ Jǐxwéyɛxwe dè wá ná togun étɔn. C'est à ce niveau seulement qu'un fidèle, un leader ou un pasteur pourra élever sa voix. Tɛn énɛ́ lɔ mɛ, agǒ énɛ́ lɔ kɛ́ɖɛ́ jí wɛ agunví kpaa wɛ a, nukɔntɔ́ wɛ a, lɛ̌ngbɔ́xɔ́tɔ́ wɛ a, é hɛn ná zé gbe étɔn dó aga, bó ná ɖɔ bɔ mɛ lɛ́ɛ kpo ná se. En parlant en langue pendant le culte. Bó ná to gbe nyikɔnkɔ, hwenu e ná to gbe nyikɔnkɔ dó ɖo sinsɛn kplé hwenu. Est-ce que vous suivez ce qu'on a dit maintenant ? Mi ka se xó e mǐ ɖɔ jɛ fí din? Il vient apporter un message d'édification à tout le peuple. É zé é yí wɛn gǎn dó lanmɛ ná mɛ tɔn ɖé sɔ́ Jǐxwéyɛxwe dè bɔ togun lɔ wɛ wɛn lɔ ɖu bɔ é ka ján ɖɔ ná togun lɔ ɖo gbe nyikɔnkɔ mɛ. Mais qu'est-ce que l'apôtre Paul nous a enseigné ? Étɛ́ wɛ apɔsteli Pɔ́lu kplɔ́n mǐ? Dans ce cas, Ní é wá jɛ mɔ̌ jí, il a quitté la dimension de l'édification personnelle pour entrer dans l'exercice public du du ministère ou bien du mystère du parler en langue. Aposteli ɖɔ é tɔ́n sɔ́n ba ɖě mɛ nyí ɖɔ gbe nkɔnkɔ dídó ná dó dó gǎn lanmɛ ná éɖée sín tɛnmɛ, é ko tɔ́n sɔ́n, é ko d'asá dǒgbó énɛ́ wú ɔ́, bó wá jɛ é ná nyí nɔtɛn e nyí ɖɔ gbe nkɔnkɔ dídó étɔn é jló ná kplɔ́n nǔ mɛ nɛbí ɖé. É jló ná yi devizɔn étɔn wa ɖe. É wá jɛ ba ɖě mɛ é jló ná yi devizɔn gbe nkɔnkɔ tɔn yí basi. Amen. Ní ṣɛ. É ma sɔ́ nyí ɖɔ é ná dó gǎn lanmɛ ná éɖée, amɔ̌ é jló ná yi devizɔn étɔn wa wɛ. Nǔ vovo awe. Je vais introduire déjà le sujet qu'on a demandé dans l'atelier et personne n'a dit rien là-dessus. Les gens bavardaient seulement, ils n'ont rien dit. Quand ils disaient : est-ce que tous parlent en langue, tous interprètent ? C'est là où se trouve la révélation, le nœud. Mi bo ɖótó, un ɖo énɛ́ gblɔ́n dó ná agǒ ɖé ha ɖokpó ɖě è kan xó byɔ́ mɛ lɛ́ɛ ɖo atelier ɖě è má lɛ́ɛ mɛ bɔ mɛ susu, mɛ ɖé ma tɛ kɛ nu d'é go, yě ɖɔ xó gbɔn kpákpá ná ɖɔ bé mɛ lɛ́ɛ kpó gǎn ɖɔ ɖɔ ɖ'ayǐ ya, mɛ lɛ́ɛ kpó gǎn dó gbe nkɔnkɔ ya. Un ɖo gblɔ́n dó ná. Mɛ lɛ́ɛ kpó nɔ dó gbe nkɔnkɔ, mɛ lɛ́ɛ kpó nɔ tún mɛ ya. Bé mɛ lɛ́ɛ kpó nɔ dó gbe nkɔnkɔ ya, mɛ lɛ́ɛ kpó sɔ́ nɔ tún mɔ ya. Donc, mi ɖótó fí ganjí. Nous tous ici, mǐ mɛ fí lɛ́ɛ kpó. Nous pouvons parler chacun en langue. Ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ hɛn mǐ ná dó gbe nkɔnkɔ. Dans le cadre de l'édification personnelle. Ná gǎn dó lanmɛ ná mǐɖée titi tɔn. À la maison. Ɖo xwé gbe. À la douche. Awulɛkpá mɛ. Au WC. Adado jí. À l'église. Cɔ́ci. Pourvu que kpowun ɖɔ nous contrôlons la dimension, c'est-à-dire la, passez-moi le mot, la tonalité de notre la tonalité de notre voix. Même décibel. Mǐ ná nyɔ́ énɛ́ ba ɖě mɛ gbe mǐtɔn ná nɔ, bó ma ná ɖó dó tukla mɛ. Fí ɖé kpékpé mǐ hɛn mǐ ná dó gbe nkɔnkɔ lɔ ɖe. Amɔ̌ gbe mǐtɔn é ɖó ná nɔ ba mɛ, ɖó mǐɖée lɛ́ɛ wɛ, mǐ lɔsú titi wɛ mǐ ɖo ɖagbe wa ná gǎn Mais shigba. Si nous devons nous lever comme un apôtre, un prophète, pour apporter un message par le parler en langue, un message d'édification. Ní mǐ ɖó ná cí te din bó ná yí devizɔn ɖé wa, ná dó dó wɛn ɖé mɛ togun Mawu tɔn wɛ nyí devizɔn gbɔn gbe nkɔnkɔ dídó dali. Cela consiste que nous voulons apporter une révélation de la part à son peuple. É ɖo nyí ɖɔ mǐ jló ná hɛn owɛn nǔ hun dó xyá mɛ ɖé sɔ́n Jǐxwéyɛxwe dè wá ná togun étɔn, hwenɛ́nu gbe mǐtɔn jɛ́n yi aga nɛ́. La Bible a codé cela. Bíbeli é dó ajalɛ́ dó e ɖě é ná jɔ gbɔn. Il a codé l'exercice public de ce ministère de parler en langue. Devizɔn gbe nkɔnkɔ dídó tɔn ɖo agun mɛ kpa ɖo gbɛtɔ́ lɛ́ɛ mɛ, bɔ gbe ná yi aga, wěwíwé é dó ajalɛ́ dó ɖě é ná yi gbɔn. Il s'agit de. É ɖo nyǐ ɖɔ. Vous pouvez noter. Mi hɛn mi ná kan ɖ'ayǐ. Verset 13. Wěfɔ 13tɔ́. Toujours dans le chapitre. Wěta 14tɔ́ lɔ mɛ ján wɛ. Il dit, é ɖɔ: Celui qui prend position d'exercer le ministère de parler en langue au sein de la communauté. Mɛ e zé ninɔmɛ ná dó yí devizɔn gbe nkɔnkɔ tɔn dó ɖo énɛ́ togun lɔ cɛ́ncɛ́n. Doit prier pour avoir le don d'interpréter. É ɖó ná xo ɖɛ bó ɖó nǔníná túnmɔ tɔn ná dó túnmɔ ogbe lɔ. Il s'agit ici de lui-même. Fí e wɔ sú wɛ é ɖo nyínyí. Ça veut dire quoi ? Étɛ́ wɛ nyí mɔ̌? Quand il a fini de parler en langue officiellement et publiquement, et tout le monde est en train de le regarder, de l'écouter. Ɖě é cí te, bó dó gbe nkɔnkɔ agbangba bɔ mɛ lɛ́ɛ kpó ɖo kpíkpɔ́n ɛ bó ɖo tó ɖó e, bɔ é dó gbe nkɔnkɔ lɔ káká bó fó e. Qu'est-ce qui va se passer ? Étɛ́ ná jɔ din? Il doit l'interpréter. É ná vɔ́ wá yi gɔ̌ xó lɔ yi din bó ná wá túmɔ. C'est lui-même, hein, Dieu dit ça, Dieu a permis ça. Jǐxwéyɛxwe yí gbe ná ɖɔ gbe nkɔnkɔ, nǔ e ɖɔ dó gbe nkɔnkɔ mɛ bǐ sésé lɔ, wɔ sú kpakpa ná sɔ́ gɔ̌ bǐ sésé túmɔ dó gbe ɖě mɛ flɛ́n lɔ lɛ́ɛ se mɛ. Il a dit, celui qui a ce ministère, il n'a qu'à prier avant que ça soit ministère, réellement son ministère. Il faut que lui aussi, non seulement il peut apporter un message pas en langue, mais qu'il ait aussi la capacité de faire quoi ? D'interpréter cela lui-même. Wěwé ɖɔ. C'est pas moi qui ai inventé. Lisez votre parole. Mi xyá Bíbeli mitɔn, mi ná mɔ é mɛ nyí kpɔ́n jɔhɔn mɛ xó ɖé ɖɔ. Ní mɛɖé ɖó devizɔn énɛ́ bó jló ná yi devizɔn lɔ basi, gbe nkɔnkɔ dídó tɔn ɖo agbangba ɖo togun mɛ, ní xo ɖɛ étɔn ganjí bó ɖó túnmɔ étɔn, gbe lɔ túnmɔ ha ɖokpó. Ní é ka tɔ́n bó ɖɔ xó lɔ ɖo togun lɔ nukɔn, ní vɔ́ hɛn vǎn lɔ go bó sɔ́ túnmɔ nǔ e é ɖɔ. Verset 16 et verset 17. Mi bo kpɔ́n wěfɔ 15 kpó 16 17tɔ́. Dans la posture d'exercer le parler en langue publiquement. Ɖo ninɔmɛ ná dó yí devízɔn gbe nkɔnkɔn tɔn dídó ɖo gbɛtɔ́ lɛ́ɛ mɛ kpaa. Tu vas amener tout le peuple à focaliser son attention sur toi. A ná wá hɛn togun lɔ bǐ sésé bɔ yě mɛ bǐ sésé ná lílɛ́ kpɔ́n we bɔ ayixa yě mɛ bǐ tɔn ná ɖo jǐ we. Mais au finish, Wǎ gbɔn etɔn. le peuple n'est pas édifié. Togun lɔ ma mɔ nǔɖé yí d'é mɛ. Supposons qu'en ce temps T, tu es vraiment sous le contrôle du Saint-Esprit. Suivez bien, on suppose que vraiment le message que tu es en train de dire en te levant là, cela vient du Saint-Esprit réellement. Mi bo kpɔ́n, mi yí ɖó lě ɖɔ nǔgbó gbe nkɔnkɔn ɖě dó a ɖe gan énɛ́ mɛ, gbe ɖě ɖo títɔn lɔ, gbigbɔ wé de wɛ wɛn ɖé ɖo títɔn sɔn bo nyí wɛn ɖagbe. Mais Amɔ̌, voilà que Wúnɛ, tu ne peux pas l'interpréter. A ma gǎn tunmɔ. Et tu te lèves publiquement pour le dire. Bɔ a ka fɔ́n cí te bo ɖɔ xó lɔ ɖo mɛ lɛ́ɛ kpɔ́n nukún agbangba bɔ yě zin nukún ɖó jǐ we bo tó ɖó we. Là, tu as mal utilisé ce don. Hwenɛ́nu a ci nǔníná énɛ́ lɔ wɔ zán. Contrairement à la recommandation du verset 12 de ce chapitre. Kɛ́ɖɛ́ ɖi gbeɖiɖe ɖě wěfɔ 12tɔ́ lɔ ɖɔ a ci zán. Il a dit É ɖɔ que celui qui fait quoi? É ɖɔ étɛ́? Mɛ ɖě to Celui qui se lève publiquement pour parler, pour apporter un message, pour parler en langue, il faut qu'il ait un interprète. Mɛ e fɔ́n bo dó gbe nkɔnkɔn ɖo togun cɛ́ncɛ́n gbe lélé wɔ̌sú ɖó ná tunmɔ. Verset 23. Wěfɔ 23tɔ́. Dans une assemblée, toute l'église entière ne doit pas se mettre à parler en langue comme on le voit dans certaines églises aujourd'hui. Ɖo agun mɛ, mɛ lɛ́ɛ kpó ma ɖó ná fɔ́n cí te bo cɛ gbe nkɔnkɔn dó jí, ɖiɖée è nɔ mɔ ɖo agun ɖé lɛ́ɛ mɛ gbɔn. C'est une pratique anti-biblique. Walɔ ɖé wɛ nyí bo sɔ́ ta Bíbélì. Contre l'exercice biblique du ministère du parler en langue. Bo sɔ́ sɔ́ ta devízɔn gbe nkɔnkɔn dídó tɔn. Personne n'édifie personne. Mɛ ɖé ma ɖo gǎn dó lanmɛ ná mɛ sín xó ɖɔ xlá mɛ ɖé. Les étrangers ou les non-convertis qui sont là verront que les membres de cette église sont comme des fous. Jǒnɔ lɛ́ɛ wɛ ya, kosi ɖě zɔ́ ɖo flɛ́n lɛ́ɛ ná ɖɔ yě mɛ acɔ́ci cɔ́ci xɔ e mɛ lɛ́ɛ lulúnɔ lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ así wlí jɛ yě ɖe. Verset 26 au verset 27. Afɔ 26 jɛ 27. Vous suivez? Mi ka xixo dó mǐ ya? Dans une assemblée, Ɖo agun ɖé mɛ. une église pendant le culte, Agun ɖé ɖo hwenɛ́nu e ɖo Jǐxwéyɛxwe sɛn sínsɛ́n hwenu. Deux ou trois personnes au plus peuvent exercer le ministère public du parler en langue. Ɖo kplé hwenu gbɛtɔ́ awe é su gbá wá atɔn, yě hɛn ná yí devízɔn gbe nkɔnkɔntɔn lɔ ba yi. Les trois ne l'exerceront pas au même moment. Yě mɛ atɔn lɛ́ɛ ma ná bɛ́ gbe nkɔnkɔn lɔ bó ɖo dídó kpluɖuɖu ɖó yi ɖó kpɔ́ jí wá. Mais l'un après l'autre. Amɔ̌, mɛ tíntan dó gbe nkɔnkɔn bó ɖɔ étɔn fó, mɛ awetɔ́ ná ɖɔ, mɛ atɔntɔ́ ná ɖɔ. Et la Bible ajoute. Bíbélì wá ɖɔ gɔ́ ná ɖɔ. Parmi les deux ou trois, Yě mɛ awe wɛ abǐ yě mɛ atɔn wɛ dó gbe nkɔnkɔn? Il faut que l'un interprète. Mɛ ɖokpó ɖó ná ɖo túntúnmɔ ɖo yě mɛ atɔn lɛ́ɛ mɛ. Est-ce que je suis dans la parole? Bé un ka ɖo xó lɔ mɛ ya? Et il dit, au cas où il n'y aura pas d'interprète, É ɖɔ ní é wá jɔ bɔ mɛ e ná túnmɔ ɖé ma tíin. Qu'on se taise dans l'église Yě ní bo bɔ awǔn dó cɛ́n ɖo agun mɛ. Et que chacun parle à soi-même. Mɛ ɖokpó ɖokpó ní bo ɖɔ xó lɔ ná éɖée. Ou à Dieu. Abǐ xlán Jǐxwéyɛxwe. C'est-à-dire qu'on retourne à l'édification personnelle de prière en langue selon verset 28. É ma ɖó nyí ɖɔ é ɖo ɖiɖɔ yě ní bɔ awǔn dó ɖɔ yě ní ma vɔ́ dó gbe nkɔnkɔn bɔ amɔ̌ yě ní ná bɛ́ mɛ ɖokpó ɖokpó ní ɖɔ xó lɔ ná éɖée ná ɖó ní dó gbe nkɔnkɔn lɔ ná ɖó dó gǎn lanmɛ ná éɖée. En conclusion, Bɛ̌ kplí dó kpɔ́ ná dó sin agǒ ná. Dans le verset 39, Wěfɔ 39tɔ́ lɔ mɛ. Vous pouvez lire verset 39. Mi hɛn mi ná xíyá. Oui. É ɖo mɔ̌ nɔví súnnu emi. Verset 39, verset 39, oui. Mi ɖó nugbla, mi ɖó jlǒ nǔníná ɖɔ ɖ'ayǐ tɔn. Mi ma gbɛ́, mi ma glɔ́n ali ná gbe nkɔnkɔn dídó bló. Mes bien-aimés, Mɛyíwanná ce lɛ́ɛ. La Bible a été claire. Bíbélì ɖɔ hézéhézé fí. Il dit, n'empêchez pas le parler en langue. É ɖɔ mi ma gbɛ́ bló, mi ma glɔ́n ali ná gbe nkɔnkɔn dídó bló. Alors, qu'allons-nous faire pour ne pas être un leader ennemi de Dieu, ennemi du Saint-Esprit. Ní é wá ɖo mɔ̌ din, mǐ mɛ nukɔntɔ́ e fí lɛ́ɛ, nɛ̌ mǐ gǎn ba yi gbɔn din bó ma ná nyí nukɔntɔ́ ɖě nyí kɛntɔ́ Mawu tɔn, kɛntɔ́ gbigbɔ wíwé tɔn? C'est pour cette raison que tous les leaders sont convoqués à cette conférence. É wɛ zɔ́n bɔ mǐ mɛ e nyí nukɔntɔ́ ɖo gbɛ̌ta tɛnmɛ tɛnmɛ, agun tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ, yě ylɔ́ mɛ kpó wá òkplí ɖaxó e. Jean 8, 31, 32 dit: Johanu ta 8 afɔ 32 jɛ, 31 jɛ 32 ɖɔ. Jésus dit à ces pharisiens qui ont cru: Jesu ɖɔ ná Falɛsi e yí se é lɛ́ɛ ɖɔ: Si vous demeurez dans ma parole, Ní mi nɔ te ɖo xó ce mɛ. Qu'est-ce que nous sommes en train de prêcher maintenant? Mɛ ce lɛ́ɛ, étɛ́ lá mǐ ɖe din? Si vous demeurez dans cette parole, Ní mi nɔ oxó e ɖě mǐ ɖiɖɔ lɛ́ɛ mɛ, vous allez connaître la vérité sur le parler en langue et son exercice au sein de la communauté. Mi ná mɔ nukúnnú jɛ gbe nyǐkɔ dídó sín oxó go, bó ná sɔ́ mɔ nukúnnú jɛ akwɛ́xixa ɖi tɛnmɛ étɔn ɖo agun mɛ ɖěe è ná sɔ́ yi zán gbɔn. Comprendre bibliquement que c'est un mystère. Yě ní mɔ nukúnnú jɛ é go kɛ́ɖɛ́ ɖě Wěwé ɖɔ ɖó ɖɔ nǔdábla wɛ. Vous allez l'expérimenter, ceux qui ne l'ont pas expérimenté encore. Mi ná ɖó jɔdómɛgo étɔn, ná mɛ ma ko ɖó jɔdómɛgo étɔn kpɔ́n lɛ́ɛ ní shɛ. Et ceux qui l'avaient déjà expérimenté, Mɛ e ka ko ɖó jɔdómɛgo étɔn kpɔ́n lɛ́ɛ, ils soient réconfortés dedans. Yě ná sɔ́ mɔ gǎndólanmɛ ná mɛ yí d'é mɛ ní shɛ. Être en mesure de faire la part des choses. Yě ní kpé go bó zé nǔ ɖokpó ɖokpó dó tɛn étɔn mɛ. Prendre le temps d'enseigner cette vérité à l'église. Yě ní yí hwenu ná dó kplɔ́n xó nǔgbó élɔ́ agun. Et éventuellement, quant au raté, Vlavo ní nǔɖé lɛ́ɛ wá yi jɛ do d'é mɛ. Les gens se sont mal comportés tel qu'on l'a enseigné. Maintenant, ils sont mal comportés. Mɛ lɛ́ɛ yě wá yi ci ba yí bó zán ninɔmɛ e ma nyɔ́ ɖi ɖě mǐ ko kplɔ́n mǐ gbɔn fí din ɖó. Utilisez la patience, Mi jalě, mi yí suúlu bó dó ba yi xá yě. La sagesse adéquate Mi yí nǔnywɛ́ ɖě jɛ xá bó dó ba yi xá yě. Pour les ramener à l'ordre. Ná dó gɔ̌ yě wá nǔdagan ɖagbe lɔ jí. Et 1 Corinthiens 14, 40 dit: Bɔ òwe Kɔlɛ́nti lɛ́ɛ tɔn ta 14 wěfɔ e gbɔn gǒdo tɔn lɔ wá ɖɔ: Mais que tout se fasse avec bienséance et avec ordre. Nǔ lɛ́ɛ kpó yě ní ba yi ɖo yɛ̌yi mɛ ati tito ɖagbe, nǔtodónǔkannu ɖagbe mɛ. Mes bien-aimés, Mɛ yí wǎn ná ce lɛ́ɛ, est-ce que vous avez compris maintenant? Bé mi ka mɔ nukúnnú jɛ é go din? Xó nǔgbó. On a vu que parler en langue, c'est une réalité. Mɛ kpó mɔ din ɖɔ gbe nyǐkɔ dídó nǔ ɖo gaan wɛ, nǔ e tíin wɛ. On a vu aussi son utilité. Bɔ mǐ sɔ́ mɔ akwɛ́xixɔ étɔn. Et on a vu maintenant comment on doit l'exercer au sein de la communauté. Bɔ mǐ sɔ́ wá mɔ ɖěe yě gǎn zán gbɔn ɖo agun mɛ gbɔn, mǐ sɔ́ mɔ ga. Au vu de tout ce que nous avons dit jusqu'ici maintenant, Kpíkpɔ́n xlɛ́ nǔ e mǐ ɖɔ káká jɛ fí din lɛ́ɛ, est-ce que tous les chrétiens peuvent parler en langue? Un wá kanbyɔ́ din, yǐsenɔ lɛ́ɛ kpó hɛn ná dó gbe nyǐkɔ ya? Acclamez pour vous-même. Mi bo xo kpɛ́ ná miɖée. Amen. Ní shɛ. Et si quelqu'un ne parle pas jusqu'au temps où je parle maintenant, Káká jɛ gɛ e mɛ un ɖo xó ɖɔ din pɛ́, ní mɛɖé ma ka gbe nyǐkɔ dó, qu'est-ce qu'il lui reste à faire maintenant? Étɛ́ kpo é ná ba yi din? Hein? Je n'entends pas votre voix. Parlez comme quelqu'un qui est vivant dans le séminaire. Mi ɖɔ xó ɖi mɛ e ɖo gbɛ. Qu'est-ce qu'il lui reste à faire maintenant? À demander. À demander. É ná byɔ́ wɛ ya? Hein? Étɛ́ kpo ná mɛ lɔ? Hein? À recevoir. É ná yí kpowun wɛ. Ɖiɖe mǐ mɔ akpajlɛ́ lɔ ɖo afɔ́nnu, é ná wlé hɛn ɖó o ɖo flɛ́n. Ɖɔ ná mɛ ɖokpó. L'Esprit Saint te côtoie. Ɖɔ nɛ́ ɖɔ gbigbɔ wé é ɖo xó ɖɔ ná we, é ɖɛkpɛ xó ɖɔ ná, é lilɛ́ dó we. Te côtoie. Gbigbɔ wé lilɛ́ dó we. Dis-lui ça, l'Esprit Saint te côtoie. Ɖɔ nɔví, gbigbɔ wé lilɛ́ dó we mɔ. Il te reste à le recevoir. Amɔ̌ é ɖo lilɛ́ dó we, é kpo ná yɛ, Yɛsu yǐ, a ɖó ná yí kpowun wɛ, ɖɔ mɔ̌ nɛ́. Amen. Ní shɛ. Praise God. Dans 1 Corinthiens 12, 1, Wětíntɔ́n Kɔlɛ́nti lɛ́ɛ tɔn ta 12 afɔ tíntan lɔ. Qu'est-ce que la Bible a dit? Étɛ́ wɛ Wěwé ɖɔ? Il dit, frères, Nɔví lɛ́ɛ mi, je ne veux pas que vous soyez dans l'ignorance par rapport aux dons de l'Esprit. Ma jló ɖɔ mi ní nyí wunvinɔ e nyí nǔ e kunkplá nǔníná gbigbɔ wíwé tɔn lɛ́ɛ. Et dans 1 Corinthiens 13, versets 8 à 12, Ɖo wětíntán Kɔlɛ́nti lɛ́ɛ tɔn ta 13 afɔ 8 jɛ 12 mɛ. Qu'est-ce qu'il a dit? Étɛ́ é ɖɔ? Il a abordé trois choses. É kɛ nu dó nǔ atɔn go. Il a parlé de l'espérance, de l'amour, É ɖɔ xó dó tóɖiɖó, wǎnyíyí, de la foi yǐse, et des langues. Kpódó ogbe lɛ́ɛ kpó. C'est vrai, non? Mɔ̌ wɛ é. Hein? Hein? Et 1 Corinthiens 12, 8 à 10. Wětíntán Kɔlɛ́nti lɛ́ɛ tɔn ta 12 afɔ 10 jɛ 12. Mes bien-aimés, 1 Corinthiens 12, 8 à 10. Wětíntán Kɔlɛ́nti lɛ́ɛ tɔn ta 12 afɔ 8 jɛ 10. Qu'est-ce qui s'est passé là? Étɛ́ jɔ fínɛ́? Il nous a parlé des différents dons du Saint-Esprit. É ɖɔ xó ná mǐ dó nǔníná gbigbɔ wíwé tɔn alɔkpa alɔkpa lɛ́ɛ go. Et dans 1 Corinthiens 12, versets 27 à 30, Ɖo wětíntán Kɔlɛ́nti lɛ́ɛ tɔn ta 12 afɔ 27 jɛ 30. Il a posé une problématique. É wá zé nǔkanbyɔ́mɛ ɖaxó ɖé, tukláxó ɖé ɖ'ayǐ fínɛ́. Mes bien-aimés, É ɖɔ mɛ yí wǎnná lɛ́ɛ. Mes bien-aimés, Mɛ yí wǎnná ce lɛ́ɛ. Le baptême du Saint-Esprit est très important. Batɛ́mu gbigbɔ wíwé tɔn nǔ ɖo tají wɛ. Mais les langues en font partie intégrante. Gbe nkɔnkɔ dídó é ka ɖó tɛnmɛ ɖaxó d'é mɛ. Si on parle de parler en langue, donc si on parle du baptême de l'Esprit Saint, on doit parler aussi de parler en langue. Ní yě ɖɔ batɛ́mu gbigbɔ wíwé tɔn, yě ɖó ná ɖɔ gbe nkɔnkɔ d'é mɛ ján wɛ. Une question. Nǔkanbyɔ́. Comment accepter un arbre, le baptême du Saint-Esprit, et refuser son fruit, le parler en langue? Nawɛ yě gǎn yí gbe ná atín ɖé gbɔn, batɛ́mu gbigbɔ wíwé tɔn ɖɔ atín lɔ nyí, bó ná ka gbɛ́ ɖɔ mí ma dín sínsɛ́n atín lɔ tɔn, sínsɛ́n lɔ wɛ nyí gbe nkɔnkɔ dídó? Regardons un instant à Paul. Regardons un instant à Paul. Mǐ lɔsú mǐ ní bo kpɔ́n Pɔ́lu sɛ́ dó kpɛɖé. Un des piliers de l'église de Jésus-Christ. Ɖokpó ɖo mɛ e nyí dotín ɖo agun Jezu Klísti tɔn mɛ. Dans 1 Corinthiens 14, verset 18. Ɖo wětíntán Kɔlɛ́nti lɛ́ɛ tɔn ta 14 afɔ 18tɔ́. Il dit, É ɖɔ: Je rends grâce à Dieu de ce que je parle en langue plus que vous tous. É ɖɔ un dó kpɛ́ ná Jiwheyɛwhe ɖɔ nyɛ nɔ dó gbe nkɔnkɔ hú gǎn mɛ kpó. Mes bien-aimés, Mɛ yí wǎnná ce lɛ́ɛ. Est-ce que les langues sont abolies? Ogbe lɛ́ɛ, yě ko súnsún gbe lɛ́ɛ sɛ wɛ? Le parler en langue est déjà aboli? Gbe nkɔnkɔ dídó, yě ko súnsún bɔ é vɔ wɛ ya? Certains croyants quand même déclarent, selon la Bible, et les langues ont cessé. Yǐsenɔ ɖé lɛ́ɛ sá nɔ ɖɔ kɛ́ɖɛ́ bó nɔ gbɔn wěwíwé mɛ bó nɔ ɖɔ ɖɔ gǐngán jɛ wěwíwé go bó nɔ ɖɔ ɖɔ ogbe lɛ́ɛ ko vɔ, gbe nkɔnkɔ On n'en a pas besoin. Yě ma ná mɛ ɖěvo lɛ́ɛ tɔn ɖɔ gbe nkɔnkɔ yě ma ɖó hudó étɔn. Ont-ils raison? Mɛ e ɖo mɔ̌ ɖɔ lɛ́ɛ, hwɛ yětɔn wɛ hwɛ́n ya? Examinons ensemble les versets bibliques sur lesquels ils appuient. 1 Corinthiens 13, versets 8 à 12. Mi bo gbɔ mǐ ní kpɔ́n dó kpɔ́ wěfɔ ɖě go yě nɔ gán jɛ bó nɔ ɖɔ gbe nkɔnkɔ xó ó fó, é ma sɔ́ tíin. Wětíntán Kɔlɛ́nti tɔn ta 13 afɔ 8tɔ́. Verset 8. Afɔ 8. Comme vous êtes fatigués, vous ne pouvez pas m'aider à lire. Papa, papa, prenez le micro, s'il vous plaît. Les prophéties prendront fin. Ɖɔ ɖ'ayǐ, la charité. La charité ne périt jamais. Wǎnyíyí ma nɔ vɔ kpɔ́n gbeɖé. Les prophéties prendront fin. Ɖɔ ɖ'ayǐ lɛ́ɛ ná vɔ. Les langues cesseront. Ogbe lɛ́ɛ ná vɔ. La connaissance disparaîtra. Ogbe lɛ́ɛ ná nɔ te bɔ nǔnywɛ́ lɔsú ná bú. Wěfɔ e go yě nɔ gán jɛ ɖokpó nɛ́. Continue, verset 9. 9. Car nous connaissons en partie. Ɖó mǐ nɔ nyɔ́ nǔ yi jɛ ba ɖé mɛ wɛ. Et nous prophétisons en partie. Mǐ nɔ ɖɔ ɖɔ ɖ'ayǐ lɔsú jɛ ba ɖé mɛ wɛ. 10. Oui. Mais quand ce qui est parfait sera venu, Ṣìgbà hwenu e ná nǔ e kpé gǎn lɔ ná wá, ce qui est partiel disparaîtra. Nǔ e nyí jlɛ̌ ɖé tɔn énɛ́ wɔ ná ju wá yi. Amen. Amen. Níṣɛ. Mes bien-aimés, Mɛ yí wǎnná ce lɛ́ɛ. Vous connaissez déjà le résultat vous-même. Mi lɔsú mi o nyɔ́ gblɔ́n dó ɖěɖée mɛ. Et ils se basent sur ce texte pour dire que les langues sont abolies. Wěfɔ e jí yě lɛ́ɛ nɔ gán jɛ nɛ́ bó nɔ ɖɔ gbe nyǐkɔgɔ́ lɛ́ɛ ó vɔ ó fó bǐ. Alors qu'on a dit deux choses là. Nǔ awe e ka ɖɔ ɖo wěfɔ lɔ mɛ fínɛ́. Et c'est dans l'avenir. Bɔ nǔ e ɖɔ fí élɔ́ lɛ́ɛ, sɔ e ja, nǔ e kpo nukɔn wɛ. Ce qu'on a dit là, Nǔ e ɖɔ ɖo fínɛ́, c'est au second retour de Jésus. Kɔlílɛ́ wá awetɔ́ Jezu tɔn hwenu wɛ. Quand on sera avec Jésus pour toujours là, Hwenu e ná mǐ ná tín ɖo kpɔ́ xá Jezu káká dó yi. on n'aura plus besoin de la langue. Ma ná sɔ́ ɖó hudó gbe nyǐkɔgɔ́ tɔn ba. Vous savez pourquoi ? Mi nyɔ́ nǔ e zɔ́n. Parce que Paul dit que c'est un mystère. Aposteli ɖɔ gbe nyǐkɔgɔ́ lɔ nǔ dabla wɛ é nyí. Il y a un autre grand théologien qui dit que c'est des secrets de Dieu. É ná nyí òwe Bíbélì díndónátɔ́ ɖěvo ɖaxó ɖé ɖɔ acílí Jǐxwéyɛxwe tɔn lɛ́ɛ wɛ nyí gbe nyǐkɔgɔ́. Mais quand on sera avec Jésus, face to face, Ní mǐ wá tín ɖo kpɔ́ xá Jezu nukún ná nukún lě. est-ce qu'on a besoin encore d'un mystère ? Mǐ sɔ́ ɖó hudó nǔ dabla ɖé tɔn wɛ a? Est-ce qu'on a besoin encore des secrets ? Nǔ hwíhwlá acílíxó ɖé sɔ́ tín wɛ a? On le verra tel qu'il est. On verra tout comme il nous a dit. Mǐ ná mɔ ɛ ɖi ɖěe é ɖe gbɔn, bó ná sɔ́ mɔ ɛ ɖěe é ɖɔ é ɖe ná mǐ gbɔn. Parce qu'on est dans le parfait. Le parfait est là. Christ, le parfait est là. Ɖó étɛ́wútu mǐ ná byɔ́ kpégán lɔ mɛ, ɖó Klísti e nyí kpíkpé lɔ é ko wá. Ní shɛ. Donc, mes bien-aimés, Mɛ yí wǎnná ce lɛ́ɛ. ils ont menti. Yě mɛ e tɛ́ dó wěfɔ e go bó ɖo ɖiɖɔ gbe nyǐkɔgɔ́ fó lɛ́ɛ, lǎlo yě ɖó. Est-il indispensable que tous parlent en langue ? Bé é ka ɖo dandan mɛ ɖɔ mɛ lɛ́ɛ kpó wɛ ní ná dó gbe nyǐkɔgɔ́ ya? Mes bien-aimés, Mɛ yí wǎnná ce lɛ́ɛ. un certain nombre de chrétiens croient en parler en langue. Yǐsenɔ kpɛví ɖé lɛ́ɛ wɛ nɔ yí wɛ. Un certain nombre de chrétiens Klistiɛ́ni ɖé lɛ́ɛ. croient en parler en langue, Yě yí se dó gbe nyǐkɔgɔ́ dídó mɛ. mais estiment qu'il n'est pas pour tous les croyants. Amɔ̌ yě ɖɔ lóo mí yí se d'é mɛ, amɔ̌ é ma nyí yǐsenɔ lɛ́ɛ bǐ wɛ ná dó gbe nyǐkɔgɔ́. Comment en sont-ils arrivés à cette conclusion ? Étɛ́ wɛ zɔ́n bɔ yě ka ɖó wá jɛ gbeta énɛ́ jí bó ɖó ɖɔ xó gbɔn mɔ̌? Ils s'appuient sur 1 Corinthiens 12, verset 30. Wětíntán Kɔlɛ́nti lɛ́ɛ tɔn ta 12 afɔ 30tɔ́ jí wɛ yě gán jɛ. Lisez ce verset. Étɛ́ é ɖɔ? 1 Corinthiens 12, 30. Oui. Tous ont-ils le don des miracles ? Bé yě wú mɛ kpó wɛ ɖó nǔníná azɔ̌njǎwú tɔn ya? Tous ont-ils le don des guérisons ? Bé yě wú mɛ kpó wɛ ɖó nǔníná azɔnhɛngbɔ tɔn ya? Tous parlent-ils en langue ? Yě wú mɛ kpó wɛ nɔ dó gbe nyǐkɔgɔ́ ya? Tous interprètent-ils ? Yě wú mɛ kpó wɛ nɔ tunmɔ gbe nyǐkɔgɔ́ lɔ ya? Suivez. Mi xodó mì. Bien sûr, on peut prendre une partie d'un verset ou même un verset biblique hors de son contexte pour trouver une pensée. Nǔgbó wɛ, yě hɛn ná yí wěfɔ Bíbélì tɔn ɖokpó ɖé bó ná yí akpáxwé ɖé sɔ́n ɛ mɛ kéwún, bó ná ɖe sɔ́n nǔ e hwɛjijɔ ɖě wútu xógbe lɔ tɔn mɛ, bó ná sɔ́ dín hwɛhwíhwɛ́ ɖěvo ná. Mais il faut lire tout le passage afin de saisir la pensée de l'auteur, la pensée que Paul voulait véhiculer ici. Nǔ e nyɔ́ wɛ nyí ɖɔ yě ní gɔ yi gǒdo bó gɔ wěfɔ lɔ bǐ xíyá. Étɛ́ ɖɔ gbé wɛ wěkantɔ́ lɔ ja káká bó ɖó aɖe xógbe énɛ́ tɔn? Suivez. Mi ɖótó. 1 Corinthiens 12, verset 27 au verset 30. Wětíntán Kɔlɛ́nti lɛ́ɛ tɔn ta 12 afɔ 27 ɖó jɛ 30tɔ́. Vous Il dit, vous êtes le corps de Christ. É ɖɔ mi lɛ́ɛ, vous êtes ses membres, chacun pour sa part. Mi lɛ́ɛ wɛ agbasa Klísti tɔn, ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ wɛ awǔtugonu étɔn ɖo fí e mi ɖe. Suivez correctement. Mi xodó mì ganjí. Verset 28. Afɔ 28. Il dit, É ɖɔ. Et Dieu a établi dans l'église premièrement les apôtres. Jǐxwéyɛxwe wá zé ɖó ayǐ ɖo agun mɛ mɛtíntán lɛ́ɛ, aposteli lɛ́ɛ. Secondement, des prophètes. Mɛ awetɔ́, yɛhwegán lɛ́ɛ. Troisièmement, les docteurs. Atɔntɔ́, wěkplɔ́nmɛtɔ́ ɖaxó lɛ́ɛ. Ensuite, ceux qui ont le don des miracles. Bɔ d'é go yě mɛ e ɖó nǔníná azɔ̌njǎwú lɛ́ɛ tɔn. Puis ceux qui ont les dons de guérir. Gɔ́ ná mɛ e ɖó nǔníná azɔnhɛngbɔ lɛ́ɛ tɔn. De secourir. Nǎ dó nɔ hɛn sɔ mɛ. De gouverner. Nǎ dó nɔ kpa acɛ gɔkɔ ná nǔ. De parler diverses langues. Kpóɖɔ mɛ e gǎn dó ogbe nyǐkɔnkɔ ɖěvo lɛ́ɛ. Verset 29. Wěfɔ 29. Tous sont-ils apôtres ? Mi bo kpɔ́n din bé yě wú mɛ lɛ́ɛ kpó wɛ nyí aposteli a? Tous sont-ils prophètes? Yě mɛ kpó wɛ nyí yɛhwegán? Tous sont-ils docteurs? Yě mɛ kpó wɛ nyí wěgbóhɛntɔ́ ɖaxó? Au verset 30, il dit, tous sont-ils, font-ils des miracles? Afɔ 30tɔ́ wá ɖɔ bé yě mɛ kpó wɛ nɔ wa azɔn jáwǔ? Tous ont-ils des dons de guérison? Bé yě mɛ kpó wɛ ɖó nǔníná azɔn jáwǔ tɔn abǐ azɔn hɛngbɔ tɔn? Tous parlent-ils en langue? Yě mɛ kpó wɛ nɔ dó gbe nkɔnkɔn ya? Tous interprètent-ils? Yě mɛ kpó wɛ nɔ tunmɔ gbe nkɔnkɔn ya? Voici la remarque. Ayikpa nǔgo lɔ ɖíe. Le verset 28 Afɔ 28 est une clé pour mieux comprendre l'idée de l'auteur. Hɔngan lɔ nɛ́, yě ní dó mɔ nukúnnú jɛ nǔ e ɖɔ wɛ wěkantɔ́ lɔ ɖe ɖo fí. À partir de ce verset, Bɛ́ sɔ́n wěfɔ e jí, l'apôtre commence à parler des différents ministères que Dieu a établis dans l'église. Ní mi kpɔ́n bɛ́ sɔ́n wěfɔ 28tɔ́ lɔ mɛ, devízɔ́n tɛnmɛ tɛnmɛ ɖě Jiwheyɛwhe ɖó agun étɔn mɛ lɛ́ɛ, apɔsteli jɛ xixia jí. La qualité d'apôtre n'est pas un don Ní è ɖɔ mɛɖé nyí apɔsteli, é ma nyí nǔníná gbigbɔ tɔn nɛ́. Mais une fonction ou un ministère. Amɔ̌ devízɔ́n ɖé wɛ abǐ azɔ̌ yí wa ɖé wɛ. De même, celle du prophète n'est pas un don spirituel, mais une fonction. Yɛhwegán lɔsú, é ma nyí nǔníná gbigbɔwé tɔn, amɔ̌ devízɔ́n wɛ, abǐ azɔ̌nzɔ́nmɛ wɛ, nǔ yí wa wɛ. É ɖo vo ná nǔníná. Et le ministère de docteur a été également établi pour servir le corps de Christ. É ná nyí wěgbóhɛntɔ́, wěkplɔ́ntɔ́ ɖaxó ɖaxó sín devízɔ́n lɔsú yě zé ɖó ayǐ ɖo agun mɛ, ná dó wa ɖagbe ná agun. Dans la première partie de ce chapitre, Paul énumère les dons spirituels. Ní mi kpɔ́n bǐbɛ́nu wěfɔ lɔ tɔn ɖo wěta énɛ́ lɔ mɛ, apɔsteli Pɔ́lu é xíyá nǔníná alɔkpa alɔkpa lɛ́ɛ ɖo wěta lɔ mɛ. Nǔníná gbigbɔ wé. Nǔníná gbigbɔwé tɔn lɛ́ɛ é xíyá. Du verset 8 au verset 10. Bɛ́ sɔ́n wěfɔ 8tɔ́ ɖó jɛ 10tɔ́, é xíyá nǔníná lɛ́ɛ. En effet, à l'un est donné l'esprit, une parole de sagesse, etc., etc. Ɖo fínɛ́ mi ná mɔ ɖɔ é ɖɔ é ná mɛɖé lɛ́ɛ gbɔn gbigbɔ dali, é ná yě xó nǔnywɛ́ tɔn, bó ɖó xíyá nǔníná lɛ́ɛ ɖě bɔ dó ɖě go. Il est évident que les dons spirituels peuvent se manifester à travers n'importe quel croyant. É ɖo mɔ̌, nǔníná gbigbɔwé tɔn é hɛn ná sɔ́ awu xíyá ɖo yǐsenɔ ɖé kpékpé sín gbɛzán mɛ. Puisque Paul dit, Ɖó apɔsteli Pɔ́lu ɖɔ, Or, à chacun, ɖó xlɛ́ mɛ ɖokpó ɖokpó. La manifestation de l'esprit est donnée pour l'utilité commune. Verset 7. Ɖo wěfɔ 7tɔ́ mɛ, awusɔ́xíyá gbigbɔ wíwé tɔn nyí níná xlɛ́ mɛ ɖokpó ɖokpó. Mais ceux qui travaillent dans le ministère sont dotés des dons de l'esprit. Ṣìgbá mɛ e ɖo azɔ̌ wa ɖo devízɔ́n lɔ mɛ, yě ná yě nǔníná gbigbɔ wíwé tɔn lɛ́ɛ. Paul déclare que Dieu a établi les cinq ministères dans l'église. Apɔsteli Pɔ́lu é ɖe dó xíyá gbangba ɖɔ ɖěe Jiwheyɛwhe zé devízɔ́n e ɖo tají atɔ́ɔ́n lɛ́ɛ ɖó ayǐ ɖo agun mɛ gbɔn. En écrivant à l'église d'Éphèse, Paul énumérait cinq dons. Hwenu e é ɖo wě kan xlɛ́ agun Efésu tɔn, nǔníná atɔ́ɔ́n go wɛ é ɖó nu. Et il dit que lorsque Jésus est monté au ciel, Bɔ é wá ɖɔ gɔ́ ná ɖɔ hweɖěnu Jezu xɛ aga bo yi olɔ̌n mɛ, il a donné les uns comme apôtres, les autres comme prophètes, é yi ɖe mɛɖé lɛ́ɛ bɔ yě nyí apɔsteli, mɛ ɖěvo lɛ́ɛ nyí yɛhwegán, les autres comme évangélistes, mɛ ɖěvo lɛ́ɛ évangéliste, les autres comme pasteurs et docteurs. Mɛ ɖěvo lɛ́ɛ lɛ̌ngbɔ́xɔ́tɔ́, wěkplɔ́ntɔ́ ɖaxó lɛ́ɛ. C'est comme ça qu'il a parlé dans Éphésiens 4:11. Mɔ̌ wɛ é ɖɔ xó gbɔn ɖo wě Efésu lɛ́ɛ tɔn ta 4 afɔ 11 mɛ. Revenons dans le texte que nous avons lu, 1 Corinthiens 12:28. Wě títán Kɔlɛ́nti lɛ́ɛ tɔn ta 12 afɔ 28tɔ́ ɖě mǐ xyá ɔ́, mǐ ní gɔ wá mɛ. Qu'est-ce qu'on a constaté? Étɛ́ go mǐ kpa yi? Paul ne mentionne plus ni évangéliste, ni le pasteur. Mǐ ná mɔ ɖɔ apɔsteli é ma sɔ́ ɖɔ xó dó lɛ̌ngbɔ́xɔ́tɔ́ abǐ wɛnɖagbejlátɔ́ go. Pourquoi? Ce n'est pas un oubli. Étɛ́wútu wɛ? É ma nyí ɖɔ é wɔn jǐ nú go wɛ wá. Le pasteur est le responsable de l'église. Lɛ̌ngbɔ́xɔ́tɔ́ wɔ nyí nukɔntɔ́ títán agun tɔn. Son ministère figure dans la fonction de gouverner, de gouverner. Ní yě ɖo devízɔ́n wɔ tɔn dín, yě ná mɔ ɖo acɛkpikpa mɛ, mɛ e sí acɛkpikpa ɖe. Par contre, Nǎ dó wǎ gbɔ étɔn. Les miracles, les dons de guérir Azɔnjáwǔ, è ní wa azɔnjáwǔ sín devízɔ́n, font plus partie du ministère de l'évangéliste. Énɛ́ lɛ́ɛ tín ɖo wɛnɖagbejlátɔ́ sín nǔníná mɛ hú gǎn sín devízɔ́n mɛ. Dans le Nouveau Testament, Ɖo alɛnu yɔ̌yɔ́ mɛ, Philippe personnifie l'évangéliste du Nouveau Testament. Filípu é nyí kpɔ́ndégo akpajlɛ́ ɖagbe Mɛ he nyí Wɛn Ɖagbejlátɔ́ nǔgbó ɖo alɛnu yɔ̌yɔ́ mɛ, Filípu wɛ. Voir Actes 8, versets 5 à 7. Walɔ Aposteli lɛ́ɛ tɔn ta 8 afɔ 5 ɖó jɛ 7. Étant descendu dans la ville de Samarie, Ɖě dó jɛ te byɔ́ Samalia sín toxo mɛ. Il prêcha le Christ. É lá Klísti lɔ. Les foules tout entières étaient attentives à ce que disait Philippe. Togun lɔ blěbǔ ɖo acéjí bó xɔ tó bó se ganjí nǔ e ɖɔ wɛ ɖe. Lorsqu'elle apprit et vit les miracles qu'il faisait, Ɖě yě mɛ kpó dó se bó sɔ́ mɔ azɔnjáwú ɖě ba yě ɖe lɛ́ɛ. Car des esprits impurs sortaient de plusieurs démoniaques. Ɖó gbigbɔ mawe ɖo títɔ́n sɔ́n mɛ e ɖó gbigbɔ mawe susu mɛ. En poussant des cris, des grands cris. Bɔ yě nɔ títɔ́n bó ɖo axwá dó gbe lélé. Beaucoup de paralytiques étaient et boiteux furent guéris. Sɛ́kúnɔ kpotɛ́nnɔ susu fɔ́n cí te bó mɔ azɔnhɛngbɔ yí. Plus tard, Wǎ gbɔ étɔn. Philippe, qui était choisi pour servir à la table, est appelé l'évangéliste. Filípu ɖě yě ɖe ɖɔ wɔ ná nyí diakɔ́ni bó nɔ távo kɔn ɖó má nǔɖuɖu, é wá ɖyɔ́ zun Wɛn Ɖagbejlátɔ́, Wɛn Ɖagbejlátɔ́ è wá ylɔ́ ɛ ɖɔ. Quelqu'un n'a qu'à dire Alléluia au moins. Alléluia. Vous pouvez vérifier ce que je viens de dire dans Actes 21, verset 8. Nǔ e mǐ xyá bó ɖɔ fí din, mi ná kpɔ́n Walɔ Aposteli lɛ́ɛ tɔn ta 21 afɔ 8. On va faire une remarque ici. Ayikpa nǔgo ɖé mǐ ná ba yi ɖo fí din. Depuis un bon moment, la guerre de tritologie. Titre. Sɔ́n jlɛ̌ ɖé mɛ gbɔn ahwan abǐ nǔdindɔn avun ogǎnɖuɖu tɔn tɛnmɛ nyɛ wɛ. Ná ɖó ɖó nyǐkɔ. Ná ɖó ɖó nyǐkɔ. L'obsession de porter des titres ne cesse de créer des confusions dans les églises et ministères. Ovɛ̌ xúxú sinnugblá, mì ná ɖó nyǐkɔ, mì ná ɖó nyǐkɔ ɖaxó ɖé. É wá lɛ́ zun tukla bɔ bó ɖo agun susu wlú. Et aujourd'hui, Bɔ égbé din, c'est vraiment compliqué. É wá blá bó sɔ́ blá wǔ d'é jí. Les gens portent des titres, Mɛ lɛ́ɛ yě jɛ nyǐ, yě ɖó nyǐkɔ alɔkpa alɔkpa. Mais les signes qui doivent accompagner n'accompagnent pas. Nyǐkɔ ɖaxó lɔ ɖo yě go lóo, amɔ̌ xiyá e nɔ xodó nyǐkɔ ɖaxó énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ, é ma xodó yě. Ils sont apôtres, mais ils n'ont jamais créé des églises. Yě nyí apôtre, amɔ̌ yě ma ɖó agun ɖokpó tata ayǐkpɔ́n gbeɖé, bó ka nɔ nyí apôtre. Et encore, qu'est-ce qui se passe Étɛ́ sɔ́ nɔ jɔ? Dans nos églises, même dans l'EU? Ɖo agun mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ, EU mɛ lɔsú gá. Quand quelqu'un dit qu'il a reçu l'appel de Dieu, Ní mɛɖé ɖɔ mì se oylɔ́ Jiwheyɛwhe tɔn. Qu'est-ce qu'il met? Étɛ́ é nɔ kan? Hein? Ní mɛɖé wá EU bó ɖɔ mì se ylɔ́, wěma étɔn mɛ, étɛ́ é nɔ kan d'é mɛ? Il dit pasteur. Mì wá pasteur, mì se ylɔ́ pasteur tɔn. Alors que sur le terrain, quand on voit, il n'est pas pasteur. Ní yě ka wá xwlé, yě wá zé hlan ayǐgba ɖé jí bó wá ɖo dodín ná ɖě azɔ̌ lɔ wa gbɔn, yě kpíkpɔ́n, é ma tɛ nyí lɛ̌ngbɔ́xɔ́tɔ́. Il n'est pas pasteur. É ma nyí lɛ̌ngbɔ́xɔ́tɔ́. Non. Ɛyo. Et comme si quelqu'un, on ne trouve pas place pour lui pasteur, on met évangéliste. Ní mɛɖé ka wá tín bɔ è ma mɔ tɛnmɛ lɛ̌ngbɔ́xɔ́tɔ́ tɔn ɖé gbɔ bó nɔ kan évangéliste, Wɛn Ɖagbejlátɔ́. Non, non, non. Regardez les Bonnke. Les Bonnke. Mi kpɔ́n é ná nyí Wɛn Ɖagbejlátɔ́ Bonnke lɛ́ɛ bó. C'est ça un évangéliste. Nǔ e è ylɔ́ ɖɔ Wɛn Ɖagbejlátɔ́ nɛ́ ma. Les dons, les miracles accompagnent sa vie. Azɔnjáwǔ lɛ́ɛ nɔ xodó gbɛzán étɔn. Ce n'est pas une coïncidence. Dans Marc 16, verset 16 à 17, il dit que voici les signes qui accompagneront. Il dit, allez annoncer la bonne nouvelle. Ceux qui auront cru et baptisés seront sauvés. Ceux qui vont rejeter seront condamnés. Condamnés. C'est ce qu'il a dit. C'est l'évangile, c'est le don de l'évangéliste qu'il est en train de valoriser là. É ma nyí nǔɖu ko sɔ́ ná nǔɖé nɛ́. Xógbe lɔ nɛ́ ɖo Wɛn Ɖagbe Malku tɔn ta 16tɔn bɛ́ lɛ́ sɔ́n afɔ 15tɔ́ lɔ, é ɖɔ mi yi bó yi lá Wɛn Ɖagbe, mɛ e yí se ná gán, mɛ e gbɛ́ è nǎ gblé hwɛ dó e. É ko ɖo ɖiɖe tɔn jɛ gbangba nǔ e nyí akwɛ́ xixɔ Wɛn Ɖagbejlátɔ́ tɔn, Wɛn Ɖagbe lílá tɔn, xiyá e lɛ́ɛ wɛ ná xodó mi. Donc revenons à 1 Corinthiens 12, verset 7 à 30. Mǐ ní lɛ́ kɔ wá wětíntán Kɔlɛ́nti lɛ́ɛ tɔn ta 12 lɔ bɛ́ sɔ́n afɔ 7tɔ́. Non, 27 à 30, qu'on avait déjà commencé. Wěfɔ 27 jɛ 30tɔ́ lɔ. Paul n'est pas en train de faire allusion au baptême du Saint-Esprit. Aposteli Paul ma ɖo xó ɖɔ ɖó batɛ́mu gbigbɔ wú tɔn go fínɛ́. Ni de prière en langue. É ma sɔ́ ɖo gbe nkɔnkɔn sín xó ɖɔ fínɛ́. Il parlait des ministères. Devizɔ́ lɛ́ɛ sín xó ɖɔ wɛ é te. Et dans cet ordre, Bɔ ɖo tito ɖě ɖɔ ɖě bɔ dó ɖě go, ɖě, awetɔ́, atɔntɔ́ ɖě xíyá. Il a aussi parlé de parler en langue et de l'interprétation des langues. É sɔ́ kɛ nu dó gbe nkɔnkɔn dídó go, bó sɔ́ ɖɔ gbe nkɔnkɔn túnmɔ go. Alors que parler en langue et interprétation n'étaient pas au même rang que le don de l'apôtre, c'est-à-dire de l'apostolat, de prophète. Non. Pourquoi il a mélangé ces deux choses avec ceci ? Ní mǐ ka kpɔ́n ɖě ɖo nǔníná lɔ lɛ́ɛ, devízɔ́n lɔ lɛ́ɛ xyá, é ɖɔ tintan ɖíe, awetɔ́ ɖíe, atɔntɔ́ ɖě ɖo nukɔn yi ká, é wá ɖɔ gbe nyǐkɔnyǐkɔ dídó kpó ɖɔ gbe nyǐkɔnyǐkɔ tunmɔ. Ní è ka kpɔ́n gbe nyǐkɔnyǐkɔ dídó kpó gbe nyǐkɔnyǐkɔ tunmɔ kpó, é ma ɖó nǔwiwa ɖé ɖó kpɔ́ xá devízɔ́n yɛhwegán tɔn, aposteli tɔn. Étɛ́ wɛ zɔ́n bɔ é ka zé d'é mɛ mɔ̌? Pourquoi il a fait ça ? Étɛ́ wɛ zɔ́n aposteli ba yi gbɔn mɔ̌? Voici la réponse. Gblɔ̌ndo lɔ ɖíe. Il s'agit de l'exercice public de parler en langue et de l'interprétation des langues dans la communauté. É ɖo nyǐ ɖɔ é xó ɖɔ dó gbe nyǐkɔnyǐkɔ dídó sín devízɔ́ yí wa ɖo togun nukɔn agbawungba kpódó tunmɔ étɔn kpó. Quand il disait, Ɖě ɖo ɖiɖɔ. Est-ce que tous les, comment dire, tous parlent-ils en langue, tous interprètent-ils ? Ɖě ɖo ɖiɖɔ ɖɔ bé yě mɛ kpó wɛ nɔ dó gbe nyǐkɔnyǐkɔ, yě mɛ kpó wɛ nɔ tunmɔ gbe nyǐkɔnyǐkɔ. Nǔ e zɔ́n é ɖo mɔ̌ ɖɔ. Mes bien-aimés, Mɛ yí wǎnná ce lɛ́ɛ. Comme on l'a dit, il s'agit de l'exercice du ministère de parler en langue. Mǐ ko ɖɔ ɖɔ devízɔ́n gbe nyǐkɔnyǐkɔ dídó tɔn wɛ yíyí wa hwenu wú go é xó ɖɔ dó. Il dit, tous sont-ils apôtres ? É ɖɔ bé yě mɛ kpó wɛ nyí aposteli? Non. Lala. Ça veut dire quoi ? Étɛ́ nyí mɔ̌? Beaucoup de frères et sœurs dans l'église peuvent vraiment jouer le rôle d'apôtres. Mais ce n'est pas pourtant qu'ils sont apôtres. Nɔví súnnu, nɔví nyɔ́nu susu ɖo agun mɛ, yě hɛn ná yí azɔ̌ aposteli tɔn wa. É ma énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ yě lɔsú ɖó lɛ́zɔn aposteli nɛ́. Beaucoup de frères et sœurs peuvent prophétiser. Ce n'est pas pour autant qu'ils sont prophètes dans l'église, non. Nɔví súnnu, nɔví nyɔ́nu susu hɛn yě ná ɖɔ ɖɔɖ'ayǐ, amɔ̌ énɛ́ ma zɔ́n bɔ yě lɛ́zɔn yɛhwegán súnnu abǐ nyɔ̌nu nɛ́. Beaucoup de frères et sœurs peuvent enseigner. Nɔví súnnu. Bien enseigner, mais ils ne sont pas pour autant docteurs. Nɔví súnnu, nɔví nyɔ́nu susu hɛn yě ná kplɔ́n mɛ bó nyí mɛkplɔ́ntɔ́ ganjí. Énɛ́ ma nyí ɖɔ yě mɛ kpó wɛ nyí wěkplɔ́ntɔ́ ɖaxó, wěgbɔ́hɛntɔ́ ɖaxó nɛ́. Des miracles peuvent se produire dans nos mains d'une manière ou d'une autre. Azɔnjiawu susu gǎn jɔ gbɔn alɔ mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ alɔkpa alɔkpa ma. Mais Amɔ̌, ça ne veut pas dire que Énɛ́ ma ɖó nyí ɖɔ on va dire que nous sommes des faiseurs de miracles. Toujours, toujours, non. Mɛ kpó lɛ́zɔn azɔnjiawuwatɔ́ nɛ́ gbeɖé. Tous, on peut, il y a beaucoup parmi nous qui ont prié une fois et quelqu'un est guéri, non ? Susu ɖo mǐ mɛ fí, mi gbɛ́ xo ɖɛ ná awútunɔ ɖé kpɔ́n, azɔn étɔn gbɔ ǎ é. Mais, et pourtant, vous avez prié pour d'autres personnes, ils sont morts, non ? Bɔ ɖě có gǎn có é wá jɔ, mi sɔ́ xo ɖɛ ná mɛ ɖěvo lɛ́ɛ bɔ yě kú ǎ é. Ils ne sont pas guéris. Et les autres personnes qui ont prié, ils sont guéris. Mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ mi xo ɖɛ, yě awútu jɛ, mi xo ɖɛ ná yě bɔ awútu yětɔn gbɔ ya. Mɛ ɖěvo lɛ́ɛ tíin bɔ yě awútu jɛ, mi xo ɖɛ ná, awútu lɔ ma gbɔ có mɛ lɔ lɛ́ɛ sɔ́ kú. É jɔ dó mɔ̌ ya. Donc, tous ceux qui ont guéri, qui ont prié, quelqu'un est guéri, ne peut pas dire que j'ai le don de guérison, des guérisons, non. É ɖo nyǐ ɖɔ étɛ́, mɛ e xo ɖɛ ná mɛ ɖé kpɔ́n bɔ awútu mɛ lɔ tɔn gbɔ, énɛ́ ma ko kpé bɔ wɛ ná fɔ́n ɖɔ a, un ɖó nǔníná azɔnhɛngbɔ tɔn, un ɖó, é ná jɛ mɔ̌ ɖɔ gbeɖé. Mais Amɔ̌, il y a des gens qui ont ce don-là. Mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ Ils ont ce ministère en eux. Énɛ́ wɛ nyí devízɔ́n bó ɖo yě lɛ́ɛ mɛ. Et il poursuit. É ɖo nukɔn yi. Tous parlent-ils en langue, tous interprètent-ils ? Yě mɛ kpó nɔ dó gbe nyǐkɔnyǐkɔ wɛ ya, yě mɛ kpó wɛ sɔ́ nɔ tunmɔ ya? Tout le monde peut parler en langue et dans l'église de Dieu. Mɛ lɛ́ɛ kpó hɛn ná dó gbe nyǐkɔnyǐkɔ ɖo agun Jiwheyɛwhe tɔn mɛ. Vrai ou faux ? Nǔgbó wɛ abǐ lǎlo? Mais Amɔ̌, est-ce que tous peuvent se lever et exercer ce ministère de parler en langue, à dire parler, apporter un message en langue et en même temps interpréter ? Mɛ lɛ́ɛ kpó hɛn ná dó gbe nyǐkɔnyǐkɔ ɖo agun Jiwheyɛwhe tɔn mɛ bɔ mǐ yí gbe ná. Bé mɛ lɛ́ɛ kpó gǎn fɔ́n cí te ɖo agun mɛ bó ná yí devízɔ́n gbe nyǐkɔnyǐkɔ tɔn dídó ba yí, bó ná dó axwá bó ɖɔ gbe lélé ɖo mɛ lɛ́ɛ kpó mɛ bó ná vɔ́ tunmɔ wɛ ya? Vous avez compris le verset maintenant ? Mɛ lɛ́ɛ kpó mɔ nukún jɛ wěfɔ lɔ go din? Wěfɔ ɖě ɖɔ bé mɛ lɛ́ɛ kpó wɛ ná dó gbe nyǐkɔnyǐkɔ, mɛ lɛ́ɛ kpó wɛ ná, mi mɔ dó. Donc, tu n'as pas raison à te cacher derrière ce verset pour ne pas avoir ce don. É ɖo nyǐ ɖɔ hwɛhwíhwɛ́ ɖé ma tíin ná we a ní zé ɖěwe hwlá dó wěfɔ énɛ́ glɔ́, bó ná ɖɔ gbe nyǐkɔnyǐkɔ xó ní nɔ dɔn, ní nɔ dɔn, ɛ̌yo. La Bible a dit que tout le monde ne doit pas parler. Il n'a pas dit ça. Bíbélì ma ɖɔ mɛ lɛ́ɛ kpó ma ɖó ná dó gbe nyǐkɔnyǐkɔ. Tout le monde ne peut pas l'exercer comme un ministère au sein de la communauté. Mɛ lɛ́ɛ kpó ma gǎn yí gbe nyǐkɔnyǐkɔ sín azɔ̌ wa tayǐɖi devízɔ́n ɖé ɖo agun cɛ́ncɛ́n, énɛ́ wɛ wěwé gbɛ́. Mes bien-aimés, Mɛ yí wǎnná ce lɛ́ɛ. On ne m'a pas arrêté, moi-même je vais m'arrêter. Yě ma ɖó mi te lo, amɔ̌ nyɛ sú ná ɖó ɖě te. Dɔ̌n mi nɔ yi nɔ ɖ'ayǐ ma. Ma sɔ́ nɔ dɔn wá, mi jó mi dó kpo ɖó yi kpowun. Ná ɖo yiyi. Mɔ̌ wɛ nɛ́ a? Agbɔ̌ kpé mi a é? Ɛ̌n? Mi fɔ́n bó ké aleluya ɖokpó ná kpɔ́n. Ah, il reste un peu. Il reste 7 minutes. Ah, merci. É kpo cɛ́jú 7, é ɖɔ ná mi. Je vous donne ça. Ná mi 7 lɔ fata. Mais je peux réclamer ça après. Àmọ́ ní é yá, ná sɔ́ gɔ̌ yí mi sí mɔ. Soyez bénis au nom de Jésus. Mi dó ná ɖo ɖo nyǐ Jesu tɔn mɛ.